Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. A dyma cyfle i Phillips! Phillips yn manteisio i Aberystwyth! O, na chi ergyd! O, fe gosod gan Leeds i ar Harry Franklin yn rhywun gwrthmodyn! A mae goch i Henry Jones! So'n gwybod be mae Henry Jones wedi dweud wrth y dyfarnwr. Jones yn ychwanegu'r ail i Aberystwyth! Dod nôl ar Torres Cisse. Torres Cisse, o, roedd y gornel i mewn i gêm yn y rwydd. Torres Cisse ar ei hat-trick ac ennill lan iddi. Mae Torres Cisse ar dan. I'r canol. O, mae'n y bumed. Mae yna chweched, mae hwnna'n chwefog ei grydd. Croeso i Aberystwyth, croeso i Goedlan y Parc a croeso i'r benod ddiweddara yn y saga rhwng y ddau glwb yma. Aberystwyth yn cwrdd â Hwlffordd yn fyw i chi heno o uwch Cyngor Cymru JD. Mae'n braf iawn cael bod yma, braf iawn cael eich cwmni chi a braf iawn cael cwmni Tommy Morgan wrth gwrs hefyd. Croeso mor ato ni, Tommy. Maen nhw'n gweud, le chi'n canolbwyntio gymaint hynny ar y tabl nes bod chi'n chwarae 10 gêm. Wel, ar ôl heno, fydd y clwb yma wedi chwarae 10 gêm. Pwy fydd mwyaf bodlon ei byd, fedwch chi, o Aberystwyth a Hwlffordd? Ar ôl y gêm heno, fi'n credu fydd y ddau glwb yn edrych am y triffwynt a mae'n angenrheidiol i'r ddoi gael e. Ie, achos dachrau bach dim araf, ond dim un nhw wedi tanio hyd yn hyn. Hefyd, mae noson o gemau rhwng clybiau lawr yn y gwaelodion. Mae da ni dre newydd yn erbyn Pontypridd hefyd. Fi'n teimlo fel noson bwysig o ran y gyngrair yma. Mae'n hynod o bwysig penwythnos yma. Chwyd, mae dre newydd yn unfyd ar 10 yn y tabl, Met yn bymyd, 6 pwynt yn rhyntu nhw i gyd. Felly, sy'n rhaid fi dweud pwy mor bwysig yw pob pwynt yn mynd i fod y penwythnos yma. A os yw'r tîm yma yn moyn rhoi cam ymlaen i fod yn y 6 ucha. Gewn ni weld yr gemer penwythnos a y sefyllfa o ran y tabl ar hyn o bryd. Felly fel hyn mai o ran y gemau eraill. Wrth i chi gweld bod 2 gêm wedi dechrau yn barod. Newydd dechrau maen nhw, felly dim goliau hyd yn hyn. Ond ie, gemau mawr i ddod fori hefyd wrth i ni weld y bala gartre yn erbyn y Seintiau newydd. Bydd y bala'n ffansi cipio y fuddugoliaeth gyntaf yn erbyn y Seintiau tymor yma. Dyma ni, Tommy, dan Lenelli, byddwch chi'n gweud. Mae mor agos fel arfer, mae'n agos. Ond presenoldeb, pwy yw'r sioc mwyaf lawr fyna yn y gwaelodion? Dre newydd, falle? Wel, sicr dre newydd, mae pawb yn chwyd tybio bydden nhw fyny yna yn brwydro am y bencampwriaeth y tymor yma ar ôl tymor gwych, tymor diwetha, campaign gwych yn Ewrop hefyd, ond dyn nhw heb danio hyd yn hyn. Ie, mae'n rhyfedd weithiau. Beth mae Ewrop yn neud i dîm. Derch ni glywed gan rhai o'r rheolwyr o ran y gêm yma. Ni ddechrau gyda rheolwr yr ymwelwyr sy'n gyfarwydd ag Aberystwyth. Fydd yma am gyfnod yn cadw nhw yn y gyngor. Dyma Tony Pennock. Tony, following last Saturday's Welsh Cup exit, what sort of reaction can we expect from your team this evening? A good one, I hope. Yeah, it's always disappointing getting knocked out of the cup. But listen, Trethomas deserved the win on the day and we just move on, and boys have worked very hard this week in training, and just looking forward to getting the opportunity to put things right tonight. You've got 1 point from 12 away from home. How do you hope to build on that this evening? Just take our chances. You know, a number of those games we've come away with nothing when we should have come away with a draw here and there and a 3 points. But listen, you know, those games are gone now. All we can do is focus on tonight's game and try to put that record straight. But you know, we know we're in for a tough game tonight, and we have to be our best. And you're still only 1 point from the top 6. Yes, the league's really tight this year. I know there's lots of teams probably vying for 2 of the last places in the top 6, I'd say. So, you know, we need to get points on the board and get them quickly as games are running out.
And Jamie Veal and Lee Jenkins return to Aberystwyth. You're a former Aberystwyth manager. What would it mean to take the 3 points this evening? Listen, every game's the same for me. 3 points matters no matter who you play against. It's always nice coming back and seeing friendly faces. But I'll shake hands after the game and have a pint with them and then go on to the next game next week. Tony Pennock, diolch yn fawr iawn, pob lwc. Thank you. Mike Davies yn holi Tony Pennock. Be wch chi'r penodiad o ran Tony Pennock? Penodiad diddorol gan Hwlffordd? Yn sicr, nath neb weld hwnna'n digwydd. Tony Pennock yn gorffen yn Hull. Digon o brofiad ganddo fe. Mae dyfodol, yn credu, mae'n pwyntiad da. Mae profiad ganddo fe. A nawr rhaid ei ddangos I ddannedd a cael y clwb yma I fyny yn 6-1. Ni wedi bod yn cymharu tymhorau Aberystwyth a Hwlffordd, edrych ar ble o'n nhw yr adeg ein tymor diwetha. Y record Aberystwyth union rhywun peth. Dwi'n siŵr bod hynny'n gweithio ni, mae Hwlffordd ychydig yn waith hefyd. A yw hwnna'n syni chi, achos maen nhw wedi buddsoddi, maen nhw wedi cipio cwpl o chreuwyr o Aberystwyth hefyd, maen uchelgais na. Yn sicr, maen nhw wedi gweud bod nhw eisiau cystadlu yn y 6-1, a maen nhw eisiau cystadlu yn Ewrop. Mae un drws wedi cael yn barod am Ewrop, nhw colli yn y Nghwpan Cymru, y penwythnos diwetha, Aberystwyth. Wel, maen nhw wedi bod lawr yn y dyfnderoedd nawr am nifer y dymhorau, a os chi'n chwarae gyda tan, chi'n mynd I losgi chi'n yn y diwedd. Ie, mae'r patrwm na'n ailadrodd un nag yw Tommy, o ran Aberystwyth, a lawr yn y gwylodion man unwaith eto yn cystadlu tymor yma. Bydd Tommy yn sylwebu heno gyda Mike Davies yn Gymraeg. Mae yna sylwebeth yn Saesneg hefyd, a mae da ni reolwr o'r gyngrair, reolwr Pen y Bont, Rhys Griffiths gyda Mark Jones. Nice to see you, gents. Commentating tonight. I was just saying, Rhys, great to have you with us tonight on Scorio, next to Jonah as well. What have you made of these two teams so far this season, Rhys? I know you're glad to see them, I'm sure, because Pen y Bont have beaten both of them. Yeah, we did beat them both, but they were two tough games, and I think they're an honest group. Both managers demand that from their players, and I think they'll probably both feel like they need to win tonight, so no surprise that a lot of people are calling it a draw. Mark Jones there as well. Jonah, good to see you as Hello, usual. We've been talking, well, I've been banging on about all the managerial changes in the summer. 8 out of the 12 clubs by now have changed managers since Abus did it as well. When do you start to settle as a manager when you take over a new team, like both of these managers have done here? Don't think there is ever a time to settle, Ebsy, in modern day football. Even Liverpool at present, Jurgen Klopp seems to be under a little bit of pressure at the moment. It's a crazy game, football, and it looks like you've got to win to stay in jobs. It's not like it was when the easy days when I was managing, mate. What sort of manager was he, Rhys, before you go and get ready? You played for him for a bit. I can't pass comment on that, because he got rid of me and then I won 7 golden boots in a row. So. Brilliant. Rhys, great to have you with us. We'll have a chat half-time as well. Felly dyna chi, Mark Jones a Rhys Griffiths yn y pwynt sylwebu. Mae Tommy mynd I ymuno gyda Mike Davies lan fyna hefyd ar ôl ni glywed gan reolwr Aberystwyth, Anthony Williams. Anthony, only 2 points and 2 places separate Aberystwyth and Haverfordwest in the Cymru Premier. It promises to be a closely fought West Wales derby tonight. You'd expect so. I think it's very tight up to all but 6. I think it's 3 points from there. So we know how we've started the season, didn't start particularly well. We've grown into some form, although not picked up as many points as we should have. But the boys are in good spirits. We get into a game, we know a lot about them. I know a lot about the players, play for them. A couple of players I've had play with me in the past. So we've done all our homework. We're all prepared to go in, and hopefully it'll be a good evening this evening. You've got 3 wins in 9 games, which is exactly the same record as Antonio Cobizerio had this time last year. Were you expecting a better return? When I went into the week before the first game of the season, I'm 1 centre-back and a really small squad that's bring players in. It would have to be a case of learning on the job. I came in eyes wide open. I knew it was going to be this way, and it was going to be quite tough early doors. But we've got to a point where we've got players in now, probably 1 or 2 bodies short, if I'm honest with you. But the players we've got in are working better, and probably I changed the style of play after the first couple of games. I think we lost quite a 4 in the spin, I think it was. So I changed the style a little bit more, and it suited us. So probably looking back, if I'd had the players in slightly earlier pre-season, then we could be in a stronger position we're in now. With 10 goals in 9 games, goal scoring continues to be Aberystwyth's Achilles heel. How do you hope to overcome this tonight? Well, we'll see. We've scored off lots of different ways, mainly through set pieces, which is a bit, well, strange considering what style we've played lately. But we have threats. We've got lots of threats in there, and hopefully 1 or 2 of them will show tonight. Anthony Williams, pob lwc heno
Thank you very much. Thank you. Cheers. A dyna ni wedi clywed gan y ddau reolwr cyn y gêm yma ar Goedlan y Parc. Dyma gweddill gemer penwythnos fel allwch chi weld di-sgôr ar hyn o bryd ar yr ofal. Cynarfon yn erbyn Flint. Pontypridd gartre yn erbyn y Drenewydd sy'n dechrau'r penwythnos yn y ddau safle gwaelod. Tra fod tîm Rhys Griffiths sydd gyda ni heno Pen y Bont yn teithio i Ebers sydd ar y gwaelod fori. Ond beth sydd i ddod heno rhwng y ddau glwb yma? Mae yna rhyw fath o gystadleuaeth wedi datblygu rhyngddyn nhw, dim amheuaeth am hynny, wrth i ni weld nhw yn camu cae. Mark Jones a Rhys Griffiths yn sylwebu'n Saesneg, draw ni felly yn Gymraeg, a Tommy Morgan sy wrth ochr Mike Davies. Diolch Dylan, 2 bwynt a 2 safle yn unig sy'n gwahanu Aberystwyth ac Hwlffordd yn hanner isa uwch gyngrair Cymru. Felly mae'n argoeli fod yn gêm ddarbi agos iawn. Aber yn ddegfed, Hwlffordd yn 8fed y ddau dîm wedi ennill tair o'i 9 gêm. Nath Aber osgoi croen banana wythnos yn ôl yn curo Pencoed o'r giciau'r smotyn yng Nghwpan Cymru, ond yn baras llwyr i'r Adar Gleision wrth iddyn nhw golli oddi cartre o 2-1 yn erbyn Adar Gleision Trethomas. Felly y ddau reolwr yn edrych am welliannau sylweddol prynhawn yma. O ran y tîmoedd, mae Aberystwyth yn gwneud 4 newid o'r tîm nath guro Pencoed. Mae Harry Hallwood yn dychwelyd yr amddiffyn. John Owen, Jonathan Evans a Charlie Edge yn ychwanegu potensial am goliau yn absenoldeb Steph Davies. Hwlffordd, 3 newid iddyn nhw i dîm Tony Pennock. Zach Jones yn dychwelyd i'r gôl. Elliot Scotcher yn angori ganol ca. Jordan Davies a tair gôl yn dychwelyd i'r ymosod. Y bydd Jamie Veal a Lee Jenkins yn dychwelyd i Goedlan y Parc. Wrth yn ochr i, mae cyn reolwr a chwaraewr Aberystwyth, Tommy Morgan, beth newch chi o'r strwythyr? Wel, diddorol, Mike, heno. Os bod y newidiadau yma yn mynd i weithio i Anthony Williams heno, bydd yn diddorol erwydd wedi newid i dîm mor aml y tymor yma. Neb yn gwybod sy'n rhyw gysondeb mawr yn y tîm, ond John Owen yn chwarae yn lle i fyny'r cae heno yn lle Steph Davies, felly dwi'n edrych am i fe sgorio rhywbeth a sbardino'r tîm mlaen. A wedi'n edrych ar Hwlffordd fan hyn, 4-3-3. Heb weld y bachgen Duggan ma blaen yn y llinell flan, ond Ricky Watts a wedyn Jenkins yn y cefn, oedd gyda Aberystwyth tymor diwetha, a Jamie Veal yn nghanol y cae hefyd. Felly mae'n mynd i fod yn noson diddorol. Jack Thorne, i fi chwaraewr gorau Aberystwyth y tymor yma, cyson iawn, gallu chwarae'n canol yn ddiffyn, chwarae'n canol cae hefyd, ac mae ymrofiad wedi bod yn wych y tymor yma. Veal, wel, o'n i siarad gyda cyn reolwr cyn y gêm, mae'n gweud bod rhywbeth faint o chwaraewr dawnus iawn, ond falle dim yr ymroddiad sydd gan Thorne, felly bydd hi'n diddorol sydd bydd y frwydr yna'n digwydd yn ganol cae, Mike. Ac ein dyfarnwr heno yw Mr David Morgan o Abertawe, wedi bod yn dyfarnu ers 2009 a wedi gwneud Nghwpan Cymru yn 2019. A mae'n argoeli i fod fel wedes i yn gêm agos iawn. Nifer yn proffwydo gêm gyfartal. Tommy, sut wyt ti'n gweld y gêm hon yn mynd? Yr un peth, yn gyfartal, Mike. Fi'n eistedd ar y ffens. Y Hwlffordd sy'n cychwyn y gêm yn i crysau glas arferol Adar Gleision y gorllewin, felly yn chwarae o'r dde i'r chwith. A maen nhw wedi bod yn pwyso sut gymaint mewn nifer o gemau. Dyn nhw ddim wedi colli o fwy nag 1 gôl, ond wedi dweud hynny, maen nhw yn gweld eisiau Toure Cisse yn y llinell flan. Cofiwch, Toure Cisse wedi symud i Accrington Stanley. A dyma nhw'n dod lawr yr asgell dde. Cyfle i groesi, mewn mae'n dod, cyfle cynnar i Jordan Davies, dwi'n meddwl oedd y postyn pella. A Bale yn cael ei chlirio, ond cyfle gwych fanna i Hwlffordd, a wedi dechrau ar y drod lan. Croesiad gwych mewn i'r cwrt chwech fanna. Jordan Davies fodfeddi. Bant o cael gôl arall yn erbyn Aberystwyth, ond dechreuad gwych gan yr Adar Gleision. Rhys a Brwsesi, fe sydd ar arwydd i grimanu ddim mewn. Tuag at y postyn agosa, mae yna'n sicrwydd yn anbythyn Aberystwyth. Mae nhw yn clirio a chyfle i wrth ymosod. A chyfle fan hyn i ryddhau Flint. Flint ymyl y cwrt Cosby. Mae'n troi nôl ar ei drod chwith.
Y croesiad gan Thorn. Mae'n dal ar y gwynt rhywfaint. Aberystwyth yn cadw'r bêl ar dir y chwarae. Croesiad chwip o Gyda! Mae'n gol da, Gosmir. Mae yna cam sefyll. Cam sefyll yn erbyn Aberystwyth. Wel, mi oedd hi'n groesiad da. Dau beth fyna, Mike. O'n i'n meddwl bod bêl wedi fynd allan yn gynta. Ond, oedd yn edrych bod e yn cam sefyll fyna. Rhif 10. Niall Flint. Niall Flint. Wel, gath hi'n cyffyrddiad, dy fe? Neu gaddo fe? Oedd hi'n agos iawn. Wel, Flint yn ceisio ychwanegu at unig gol y tymor hwn, ond dechreuad pwrpasol gan y ddau dîm. Flint eto yn helpu'r bêl ymlaen, ond Lee Jenkins. Jenkins, gyda'r chwarae bêl drod yma yn Aberystwyth, wedi dod trwy'r academi. Cwrto Abereiron yw hwn, ond yn symud lawr i Hwlffordd gyda Jamie Veal. A Brwsesi, redfed pwrpasol ganddo fe. Watts yn gadael y bêl i'r edeg. Rhys allan i'r dde at Jack Wilson. Rownd y gornel. Croesiad i'r canol, bêl yn gwyro allan. A fe fydd hi yn dafliad i Hwlffordd lawr yn safle ar sgell chwyth. Wilson edrych yn bryglis iawn lawr ar asgell dde. A Brwsesi, croesi, bêl yn cael ei ffrenio'n glir. Gêm wedi dechrau'n agored iawn. Bêl hir eto chwilio am Flint dros Ben Jenkins. Mae Jenkins yn gryf ac yn gyflym. Ac yn ildio'r tafliad felly i Aberystwyth. Wel, dim amser i gymryd anadl, Tom. Na, mae wedi bod yn gêm sydd yn llifo un pen i'r llall yn gynnar yn y gêm yma. Dwi'n mynd tair munud sydd wedi mynd, ond gallen ni wedi cael 2 neu 3 gol yn barod, Mike. Tafliad hir fan hyn, e-bost o'n gyrru bai. Mae Thorn, mae'r capten a tafliad hir. Mae John Owen nôl yn y tîm. Dyma Owen gyda'r barf. Siwt o fe fydd y darget. Litchfield fyny. Thorn. Bêl yn cael ei chlirio, ond hanner cyfle ar yr hanner foli gan Iwan Lewis. Gyda gan Lewis, ond dros y bar. Bob amser yn hoffi chwarae'r ganol cae, cael y brwysion, pan mae'n dod, cael ei chlirio fyna. Lewis yn ymateb yn gyflym fyna. Methu cadw i. O ddim opsiwn gyda Tom na i gymryd hwnna ar y cyffyrddiad cyntaf. Bêl hir, chwilio am Elliot Duggan. 2 gêm arall yn cael ei chwarae heno, a mae yna gol lawr ym Mhontypridd. Pontypridd dim, y dre newydd un a Louis Robles sydd wedi cychwyn ysgorio ar gampws Prifysgol De Cymru. Wyddion da i Chris Hughes gyda'i dîm yn unfed ar 10 yn yr uwch gyngrair. Efallai y tîm sydd wedi siomi fwyaf y tymor hwn. Ie, Mike, ond wel, fi'n gweud, diw dre newydd ddim yn dechrau'r tymor yn gyflym iawn. Yn tymor y diwetha, dod yn gryf yn yr ail rhan o'r tymor. Ac Louis Robles mae wedi cymryd amser i setlo mewn yn ei glwb newydd. A siŵr o fod bod yr 8 gol na gaethon nhw wythnos yn ôl yn y cwpan wedi rhoi hwb i dîm Chris Hughes, wedi rhoi'r hyder nôl falle yn y tîm. Ie, yn sicr mae hyder yn beth pwysig iawn. Falle bod y ddau dîm o'n blaen un o Mike, chywod, ddim mor aderus a beth dylen nhw fod, bod Hwlffordd wedi colli rhan fwyaf o gemau, wel y gemau i gyd wedi golli o 1 gol. Ond ydy wedi colli yw'r hanes. Ie, dwi wedi gweld nhw yn ddiweddar. Weles iddyn nhw yn cael gêm gyfartal erbyn y Flint a hefyd yn ennill. Braidd yn ffodus o nhw yn erbyn y Met Caerdydd o gol i ddim. A maen nhw'n bygwth ac yn ymosod yn effeithiol iawn. Ond oes neb i roi'r bêl yn y rwyd. Mae'n ni'n gweld bod Ben Fawcett ar y fainc heno. Mae Henry Jones allan o'r tîm. Felly, mae jyst eisiau rhywun i roi'r bêl yn y rwyd. Maen nhw'n creu digon o gyfleoedd. Ie, na'r swydd fwy anodd yw rhoi y bêl
yng nghefn y rhwyd, Mike, ac maen nhw'n bring iawn am ysodwyr talentog dyddi yma. Ras am y bêl pen pella. Nid gyn cwestiwn i ti, Mike. Ti wedi gweld nhw'n nifer o weithiau tymor yma yn barod. Os tîm gwell gan Hwlffordd tymor yma yn y tymor diwetha? Wel, wrth i fi edrych ar y personel o ran y garfan ac o ran unigolion, maen nhw'n well o ran unigolion, heb law am y chwaraewr, un chwaraewr pwysig yna sy'n rhoi'r bêl yn y rhwyd. Fe soniais i am Twdau Sisen gynharach, 11 gol y tymor hwn. Mae yna 2 gan Wilson, 3 gan Jordan Davies, ond oes neb yn gallu roi'r bêl yna yn y rhwyd yn gyson i sicrhau'r pwyntiau iddyn nhw i gyrraedd y 6 ar hyn o bryd. Bêl yn rhydd, a fi rhaid fanna Isaac Jones i syrthio ar y bêl, y gŵr ifanc yma o Zeeland Newydd sydd wedi ymuno y tymor hwn. Ie, hanner cyfle fan hyn. Yn y gol geidwad. Bêl yn dyrnu mewn i'r A wrth gwrs, mae yna ymosodwr newydd wedi ymuno â'r clwb, a dyma fe, Dygan, Elliot Dygan, 22 mlwydd oed, mae hwn yn un ifanc hefyd, yn gwlffin o foi wedi ymuno o Pontardawen, Portadown, yngog... Dair e'n agos iawn, Mike. Ie, fi yw'r deir ydw, Tommy. Hwlffordd yn cymryd y tafliad. Dyma'r croesad, mewn teg ar y postyn y gos, a hanner cyfle ymergyd, ond a mae yna drosedd yn y cwrdd Cosby. Yn mynd o blaid Aberystwyth, y drosedd gan Elliot Scotcher. Mae'n esbonio hunan i David Morgan yn penderfyniad cywir. Unwaith eto, bêl mwyn o'r cwrs Cosby. Cyffyrddiad cynta, Scotcher yn gadael i lawr fyna. Hanner eilad chi gael yn y cwrs Cosby. Scotcher mor bwysig i Hwlffordd. Mae'n angori ganol ca. Mae popeth bron yn mynd trwyddo fe mwyn creu gyfleoedd. Ond yn diddorol, mae y tymor diwetha bod Hayden wedi chwarae fe fel cefnwr. 3 yn y cefn a Scotcher. A chod o'n chwarae pêl drod gwych y tymor diwetha i fod yn 10 dyn nhw. So, yn diddorol fel Tony Pennock, gwahanol reolwr yn edrych ar chwaraewyr mewn wahanol llyged a teimlo felly mae ganol ca yw i safle gorau fe. Ie, ni'n gweld Tony Pennock yna yn y cefndir, reolwr newydd Hwlffordd, a Anthony Williams, y 2 yn reolwyr newydd ar ei clybiau, a 2 gyn gol geidwad sydd, chi ddim yn gweld yna'n aml iawn. Dyma cyfle i Hwlffordd, a mae yna wthio bêl yng nghefn y rhwyd. Dwi'n credu taw Elliot Dygan oedd ar drosedd, mae e'n cwestiynnu'r penderfyniad, oedd y drosedd ar Louis Bradford. Mae'n ysgwyd i ben. Tommy, fe newch chi o hwn. Ie, yn edrych yn drosedd i fi, Mike, yn bod yn hollol onest. Yn edrych yn un i gael cip arno fe to. Hir ar y gwynt. Watson cystadlu yng nghanol cam yn cael ei giro yn yr awyr dwywaith, ac yna Scotcher barod i daflu'r bêl dros ben yr amddiffyn, a Jonathan Evans sydd yn ôl yna. Wel, bydd yna'n frwydr diddorol fi'n credu, Mike, rhwng Jordan Davies a Jonathan Evans. Jonathan Evans yn chwarae fel cefnwr de o'r tro cynta tymor yma heno. Fi'n credu wedi chwarae unwaith y ddwywaith yna o blaen, ond bydd yn diddorol i fi sut mae fe'n gallu ymddiffyn. Yn enwedig erbyn rhywun o'r chwym a talentog a Jordan Davies. Lewis, sguboi allan, ond bêl yn cael ei adennill gan Hwlffordd yn dros dro yn unig, ac ar yr ongl a bêl yn chwilio am Flint unwaith eto, yna Brwsesi sydd yn ôl. Rhys a Brwsesi, chwaraewyr perfformwyr gore. Hwlffordd y tymor hwn wedi ymuno o'r bari, ddim wedi cael llawer o gemau gyda Chris Hugh felly dewis cynta, ond yn sicr wedi creu argraff y tymor hwn, a Brwsesi lawr y chwith i Hwlffordd. Edrych fel petai'r gwynt yn ffafrio Aberystwyth o'r chwith i'r dde. Gwnewch ni weld y gol na gath ddim i ganiatáu gan Elliot Dygan. Ie, ddim i cyffwrdd i gris y Mike.
Felly, dyfarnwr David Morgan yn llygad I le. Dyma Dygan eto. Mi o'n nhw'n chwilio am rhywun I ddal y bêl na I fyny. Nifer y chwaraewyr, prysur, dawnus, cyflym gan Hwlffordd yn yr ymosod. Fawcett, Davies, Wilson. Mae Dygan yn wahanol. A mae Lewis Webb yn dod oddi ar I linell I ddal y bêl. Y gŵr ifanc yma ar fenthyg o Abertawe. Dim ond 11 oed. Nes I weid cyn y gêm, chwaraewr gorau allanol o Thorn. A I fod yn hollol onest, heb Webb, bys Aberystwyth mewn rhywfaint o drwfl yn credu tymor yma. Oedd Zabre yn gwneud swydd digon tebyg y llynedd yn cael digon o waith rhwng y pist. Ie, yn sicr. Ond mae hwn edrych I fi'n well na Zabre hefyd. Y siom oedd yn Metca'r dydd yn y gêm uwch gyngrair diwetha. Fe nath ollwng y bêl, nath arwain at y gol buddigol yna. Ond dyna beth yw perygl safle gol Geidwan. Ie, yn sicr. Pob camgymeriad yn cyfri. Ond dyma tafliad arall yn hir gan y capten Thorn. Mae bêl yn cael ei helpu mlaen, ond oedd Hwlffordd yn barod amdani. Maen nhw'n clirio. No, mae'n dod ar y gwynt. A Zach Jones yn dal yn gyffwrddus. 2 gol Geidwad, ifanc iawn. 2 ohonyn nhw'n 11 oed. Gŵr o Zeeland newydd. I Hwlffordd, hir ar yr ongl, ond mae hwnna drwodd. Ydym nawr y chwarae drwy ganol y cae, Mike. Mae'r 2 dîm yn edrych yn uniongyrchol yn beli syth. A mae'r gol Geidwad yn fodlon taflu'r bêl mor hir ac sy'n bosibl I roi pwysau, dwi'n meddwl, ar amddiffyn Hwlffordd. Thorn eto nad ennill y meddiant. Hwna'n bas dda, allan i'r asgell chwith. Flint yn ceisio troi I ddyn. Dyma Lewis. Flint yw'r cymorth. Lewis wedi symud yma o Gydfa. A mae allan am... Yr ddyn gornel? Edrych draw i'r gornel. Mae Iwan Lewis 1 gol y tymor hwn iddo fe yn erbyn Ebus. Tafliad hir yn dod fan hyn, unwaith eto. A maen nhw'n parhau ar dagdyn dacteg. Nifer y golau Aberystwyth wedi dod o tafliadau hir tymor yma'n barod. A mae John Owen nôl yn y tîm yn dilyn cyfnod o anaf. Yn ychwanegu at y taldran, at y postyn agosaf mae'n dod, ond y Hwlffordd yn gyffwrddus yn ennill y peniad cynta. Dygan yn ôl yn cynorthwyo ran ddiffyn, ond fe fydd hi yn gol, yn gic gornel i'r tîm cartre. Dygan edrych yn chwarae'r corfforol cryf. Rhywbeth sy'n angen yn y llinell flan, heb os gan I bai. Hefyd pan chi'n amddiffyn, mae hwnna mor bwysig hefyd. Cynllunio fanna rhwng John Owen a Thorn. Gyda Charlie Edge ar ei drod chwith fydd I grymanu'r bêl yma mewn. Mae Litchfield I fyny o'r cefn. Mae'n siŵr yn rhoi pwysau fan hyn ar Zach Jones. Mae'n dod. Mae'n chwip o gic. Hwlffordd yn clirio. Nhw'n sy'n chwarae mewn I ddannedd y gwynt. Ar hyn o bryd, a chyfleu wrth ymosod yma Jordan Davies. Davies, mor chwymwdd, croesi'n gynnar. A'r bêl yn cael ei chlirio. Oedd angen y cliriad yna gan Harry Horwood. Cedi falle angen I Jordan Davies bwyllo rhywfaint fyna. Braidd yn gynnar gyda'r croesiad. Bas letros gan Scotcha. Hwlffordd yn ennill y bêl yn ôl. Croesiad at y postyn agosaf, bêl yn cael ei chlirio. Hwn yn gyfnod 2, Hwlffordd, bêl yn cael ei chlirio. Fe fydd yn gic gornel arall, yn popeth yn deillio o'r un bêl hir yna, a Jordan Davies yn rhoi pwysau a chroesi'n gynnar. Yn barod, Mike, ar y 2 asgell, chwith ar dde, mae chwaraewr Hwlffordd wedi cael y gorau o'r amddiffynwyr. Howard a Jonathan Evans, maen nhw wedi cael ein anodd I amddiffyn yn erbyn Wilson a Jordan Davies. Mae'n syndod I ddweud I gwir, mae'n gweld odd iawn I weld Jonathan Evans yn safle'r cefnwr yna. Ni wedi pigo hwnna mas yn barod, pwysau yn mynd I ddod arno fe yn sicr. Absenoldeb Jack Rimmer.
A Rhys a Brwsesi ar ei drw'r chwith nodweddiadol, a mae'r Adar Gleision wedi teithio ni niferoedd o ddôl y bont. A Brwsesi. Mewn mae'n dod, chremani'n beryglus. Bale yn cyffwrdd talcen chwaraewr Aberystwyth. Wilson. Yn ôl at Watts. Watts yn un o'r chwaraewr sydd wedi anafu'n gynnar yn y tymor. Pennock yn falch i weld e'n ôl. Lee Jenkins yn taflu na'n mewn fanna. Sydd wedi fod yn ofalus, achos gath y cerdyn coch wythnos yn ôl. Flint sydd ar lawr, dwi'n meddwl. Jenkins gystadlu fyna. Fraidd yn wyllt. Gyda'r dacl ar Arneson. Ail gol ym Mhontypridd. Pontypridd dim y Drenewydd 2. A Aaron Williams o'r smotyn yn parhau ar ei rediad da. Yn credu dyna'i 7 neu 8 gol o'r tymor. Aaron Williams, gweitha bod nhw yn y gweilodion. Aaron Williams dal i danio. Wel, gyda chwaraewr a'i dalent yn sicr fi'n credu bod nhw'n ddim yn mynd i colli lle yn y gyngrair tymor yma, a dim ond dringo fi'n gweld y Drenewydd yn neud o hyn ymlaen. Williams yn dod yn hafal gyda Declan McManus fel prif sgoriwr. A hepyn yma, gan i gofio hefyd i edrych ar y tabl gyntaf. A dyma'r tabl nawr. Tommy, tabl byw gyda Aberystwyth yn mynd lawr 1 a'r Drenewydd yn codi i'r 9fed safle. Ar y blaen o 2 i ddim. Di-sgôr ar hyn o bryd ar yr ofal. Carnarfon dim, Flint dim. A'r un peth yma wedi 19 munud. Aberystwyth dim, Hwlffordd dim. Nawr Tommy, chi wedi bod yn reolwr, chi wedi eistedd yn y safle yna. Beth mae Anthony Williams wedi dod i'r clwb yn ei gyfnod byr wrth y lliw? Os chi'n siarad nifer y cefnogwr sydd wedi gwylio nhw bant y gatre a gatre, maen nhw'n fe newid i dîm rhy amal. Sdim gysondeb yn beth yn dewis, felly dwi'n yn gwybod beth yw dîm gorau fe. Mae chwaraewr newis safleon, mae Ho wedi chwarae cefnwr de, wedi chwarae cefnwr chwith, cefnwr chwith yw ei fi, ond felly, a herwydd gath e'r swydd yn hwyr, falle y ffaith bod e'n dal i ddod i nabod y chwaraewyr. A i fod yn deg iddo fe, dyna beth wedodd e yn ei gyfweliad cyn y gêm, bod e dim ond a hyn o chwaraewyr pan gyrraeddodd e, felly mae rhaid rhoi o amser. Mae un o'r pethau maen nhw wedi ymarfer yw'r tafliadau hir, Tommy, achos mae yna gyfres ohonyn nhw wedi bod, a maen nhw'n parhau ar dacteg. Mewn mae'n dod. Cyfle i groesi mae'n i beryglus ar Bale yn dod oddi ar trod dde, Scotcher allan am Gornel. Nwyd un pwynt o'i blaid i fod yn deg, mae'r ei dîm yn gweithio yn eithriadol o galed iddo fe mob gêm wedi gweld. Felly, os ddim i lawer yn bod ar yr ysbryd y chwaraewyr, fel yw'n cydnithoch chi bwynt pwy mae'r anodd i maen nhw'n ffindio i sgorio goliau, Mike. Naill dim a'r llall. Yn cyfle fan hyn o Gornel. Mae'n cael ei chroesi mewn, eich chwip o ergyd arall, ond Hwlffordd yn ennill y peniad cyntaf, a dyna beth sydd yn bwysig. Steph Davies allan gyda'r ganaf, John Owen yn dychwelyd, felly tebyg am debyg i wi. Ricky Watts yna, gedi gyda'r peniad wrth bwysig fyna. Fe welwn ni Litchfield a Lewis wedi ymuno o Gydfa yn yr haf. Mewn mae'n dod gan Flint, eto Hwlffordd ar peniad cynta, ond mae yna gyfle i chwipio honi mewn. Eto Hwlffordd sydd ar peniad cynta, ond maen nhw'n gofyn am signo tipyn o bwysau fan hyn, Tommy. Jenkins, unwaith eto, dod i'r adwy fyna. Pelin do mewn, o'r asgellu, gan y ddau dîm i fod hollol deg. Ond mae rhaid i Aberystwyth troi y pwysau yma, Tommy, mewn i goliau byddwn ni'n tybio. Y ddau dîm yn parhau i edrych i grymanu'r Bale yma mewn. Charlie Edge gynt o derwyddon. Kevin at y postyn agosa. Ond honna... Hyn ar pymyd Gornel yn y lynol fan hyn.
Edge cychwyn I hanner canfed gêm yn yr uwch gyngrair heno. At y postyn pella tro hwn, a tro tu hwnt I bawb. Ond nhw'n ceisio pob amrywiaeth fan hyn. Ie, yn sicr yn credu falle bod nhw'n yn trio I gorau rhoi pwysau ar Zach Jones o gol geidwad, ond Charlie Edge fyna yn rhoi gormod ar y gic gornel. Braf gweld y dorf. Dorf y tipyn o bobl ifanc yma. Fe welwch chi nawr tîmoedd yr Academy I gyd yn dod lawr I gefnogi y tîm cynta. Yw'r cenhedlaeth nesa. Aberystwyth. Eto lawr y sianel ond wastraff o bas fanna, Tom. Wel, dechreuodd Hwlffordd bant yn chwarae trwy ganol y ca, ond ers hynny, mae'r ddau dîm wedi mynd I chwarae'r bêl hir, y ddau dîm yn edrych am y bêl hir gynnar yr ymysodwyr. Y dipyn o dorf yma, falle dim gymaint o beth oedd ar y cynta o Chwefror yn y milfed gêm pan oedd 880 I gael yma, ond yn sicr maen nhw wedi teithio yn I niferoedd ac o Hwlffordd hefyd, bwsed wedi dod I gefnogi'r Adar Gleision sy'n dda I weld. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta, Owen yn troi mewn I drwbl, a Jenkins yn gyffwrddus yn ennill y bêl yn ôl ac yn ceisio ryddhau Jack Wilson ond I gyffyrddiad cynta ni adael y lawr fanna. Dim lawr I ddangos rhwng y ddau llun o'r llall ar ôl I 5 munud, Mike. Wel, fe ddechreuon ni mor gyffroes, Tommy, o'n i'n meddwl, wel, ni'n mynd I bod nhw'n cael goliau fan hyn. Y ddau dîm wedi dangos pam nad ydyn nhw wedi sgorio cymaint hynny o goliau, yn methu cymryd I cyfleoedd. A mae wrth i'r gêm yn ei flaen, Tommy, byddwn ni'n awgrymu, falle byddwn rhywfaint o ofn yn dod mewn fyd, achos mae gemau pwysig anodd iawn yn dylan gyda'r ddau dîm yn wythnosau nesaf yma. Byddwn nhw ddim eisiau colli'r gêm. Wel, sicr, na'r llall eisiau colli'r gêm yma, ond hefyd rhywbryd yn hwyrau'n hwyrach, mae gyda chi edrych I ennill gemau. Yn union. Os ydych chi'n ennill gemau, ti'n gofyn am broblem. Pan edrychwn ni ar record Aberystwyth, mae gyda ni, maen nhw wedi curo Ebys dwywaith, a byddech chi'n disgwyl iddyn nhw wneud hynny nawr. Mae Ebys yn edrych yn ddi arnyn nhw yn barod mor gynnar yn y tymor. Ond wedyn fe gaethon nhw'r triffwynt holl bwysig na erbyn Cei Conna. O, mae yna gyfle fan hyn, cyfle gwych I Aberystwyth a fe nhw yn cymryd y cyfle na. A ni bendod o ran Hwlffordd yn y cefn. A dwi'n meddwl taw Aniston sydd wedi sgorio. Dwi'n meddwl taw Harry Aniston's Lee Jenkins oedd ar camgymeriad I Hwlffordd cyn chwaraewr Aberystwyth. Harry Aniston ar y bêl yn syth. Un yn erbyn Zach Jones yn cymryd I ben ac yn gosod y bêl o dan y gol geidwad. Yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. Wel, am gamgymeriad, ond Aniston yn gwneud I waith yn gampus. Wel, Paul Clody Aniston, Scotcher gyda'r peniad nôl, rhoi Jenkins dan bwysau, cic wyllt ganddo fe, ond rhaid rhoi'r Clody Aniston, erwydd nath e gadw I ben, chwod pan chi'n rhedeg trwyddo fyna, dim ond y gol geidwad I giro, yn aml iawn, chi'n just ergydio, ond beth mae Aniston wneud yw, mae fe'n arafu lawr, ni'n gweld fan hyn, mae'n pigo I ben I fyny, mae fe'n edrych le mae'r gol geidwad, a mae'n just llithro bêl, heibio fe, am y gol agoriadol y gêm. Aberystwyth 1, Hwlffordd dim, 5 munud ar huged, wedi chwarae yma ar Goedlan y Parc. Ac Aniston yn manteisio ar gamgymeriad elfennol gan Lee Jenkins, rhywbeth oedd e ddim yn gwneud pan oedd e nôl gyda'r Aberystwyth. Lee Jenkins yn symedig iawn gyda'r camgymeriad yna. Gath ei rhaid rhan pwysau, fod yn onest, oedd ddim yn beniad nôl gwych, ond ydych chi'n disgwyl I chwaraewr o'i safon I wneud siŵr bod e'n cael rhywbeth ar y bêl yna, yn gath e ddim byd, cic hosan, cic awyr, ac Aniston yn syth trwy'r canol, yn achu mantes a rhoi'r tîm bwynt. Wel, mae wedi bod yn wythnos anodd iawn I Lee Jenkins yn derbyn cerdyn coch yn erbyn Adar Gleision Trethomas wythnos yn ôl. Y tîm yn mynd mlaen I golli Nghwpan Cymru a chamgymeriad elfennol. Yn union pan ych chi'n meddwl bod I Hwlffordd na rwyddo Lee Jenkins oedd yng Nghwpan Cymru ec y llynedd. O'ch chi ddim yn disgwyl iddo fe wneud camgymeriad fel yna? Wel, yn sicr, os chi'n yn arwyddo chwaraewr talentog am dipyn o arian o'r wythnosol, chi'n disgwyl gwerth eich arian. Ar hyn o bryd,
Sam diwetha a heno, dwi'n cael gwerthu arian allan o'n fe. Mae'n dacl hwyr fan'na, mae Jordan Davies i'r llawr hefyd, a mae pethau'n dechrau poethi yma yn y gêm ddarbi. David Morgan yn goffod gael trefn ar bethau, Tom. Ie. Mae'r ail un dod fan hyn. Mae wedi tynnu allan fan'na ddo. A wedyn Jonathan Evans. Ie. Naill drosedd yn cael cerdyn felyn. Davies, heibio i Jonathan Evans yn gyffwrddus, a dyma cerdyn melyn cynta'r gêm. Wel, fe wnaethon ni broffwydo, Tommy, ware teg i chi. Fe fydde Jonathan Evans efallai'n straffaglu yn erbyn cyflymder Jordan Davies, a dyna beth sy'n union sydd wedi digwydd. Ie, Jordan Davies. Wel, Mike, o ti arfer bod yn sgellwr chwym? Oedd hwnna'n heiddi cerdyn felyn heb os na goni bai. Wel, yn sicr wir, a mae jyst defnyddio cyflymdra naturiol Jordan Davies yn mynd i creu problemau nawr. A safle gwych hefyd i'r Adar Gleision. Cyfle i daro nôl at y postyn pella, Jenkins yn mynd lan, mae'r peniad heibio'r postyn. A Jordan Davies oedd ar peniad yn gwbl rhydd. Wel, dyna chi gyfle eiraidd union i'r sgôr. Jordan Davies yn nyllodd y gic rydd. O, mami asgwr nhw. Wel, mae'n anodd credu bod wedi methu'r target achos oedd e mor agos i'r gôl. Mae wedi penio hi reit ar draws y cwrt bach. A mae hwnna'n felly yn cynhoi beth mae Tony Pennock yn dweud. Ni'n methu sgorio un pen, ni'n ildio golau, wel, yn rhad ac am ddim yn y per arall. Felly ni wedi cynhoi hwnna mewn munud. Ie, gôl di-angen yn cael ei ildio. A dyma Jenkins o dan bwysau, Bale yn dod oddi ar i dalcen e. A fe fydd hi'n dafliad i Aberystwyth pen pella. Wel, os oedd Tony Pennock eisiau'r Bale yna i syrthio i rywun, fe fydde wedi bod yn Jordan Davies. Mae'n hafal gyda Jack Wilson ar dau'r gôl, ond o ran Elliot Duggan yn jyst yn meddwl falle byddai'n cael ei farcio'n ofalus a gadael Jordan Davies i fynd gan bod wy'n awythebyg y chwaraewr bira oedd gan Hwlffordd. Dyma'r tafliad hir eto, gan Thorn. Duggan eto. Nôl yn cynnal llwyr ar y ciciau cornel. Ddiangen i fi, pam na te hedio'r ben o allan o'r cwr Cosby? Ie, felly bod y tafliad yn helpu hyd. John Owen a Louis Bradford. John Owen dal yn chwilio am ei gôl gynta y tymor hwn. 4 iddo fe tymor diwetha. Troed chwith i Grimani oddi ar y gôl, oddi wrth y gôl geidwad y tro hwn. Mae'n dod. Penna'n mynd i fyny Hwlffordd. Wel, am gamgymeriad un arall o gamgymeriadau. Dwi'n meddwl taw Duggan oedd eto. Mae Aberystwyth yn chwarae gyda mantais y gwynt yn yr hanner cynta. Mae byddwn nhw'n gobeithio ychwanegu at yr un gôl. Mewn mae'n dod. Zach Jones yn dod amdani. Smonach eto yn yr amddiffyn. Mae nhw'n ansicr. Mae'r Bale yn dod oddi ar Jenkins. Mae'n chwaraewr ifanc yn chwarae yn y safle yna. Mae profiad helaeth ganddo fe o sawl tymor yma yn Aberystwyth. Mae'n born yn mynd yn seicolegol nawr yn dychwelyd i'w gyn glwb yn dweud. Ie, mae'n hefyd bod yn chwarae i feddwl e. Bod yn ôl i Goedlan y Parc. Eisiau creu argraff. Ie. A weithiau, falle, i chi'n treial yn rhy galed. Ie, mae hwnna'n digon gwir. A mae pwysau'n cynyddu yn o'ch unrhyw wrth mae'r gêm yn mynd ymlaen a chi wedi gwneud y cymeriad agoriadol. Duggan yn ennill y peniad. Bale yn cael i chlyrio'r ail Bale. Mae Aberystwyth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. O, sgiliau hyfryd. Wel, oedd y sgiliau yn arwain lan at yr ergyd yn hyfryd gan Charlie Edge. Wedi bod yn ergyd wych ar darget fan'na. Sawl cyffyrddiau fan'na, Tom?
1, 2. Y drydydd yn gweitha. Ar I drodd dde fe, fi'n gweud. Chwarae i'r trod chwith I fe, I fod yn deg iddo fe, ond... Mae cyfarwyddwr yn cymryd Mici allan o hyn. Mae'n beth o gwael Mike anyway. Wel, Hwlffordd yn edrych I cael hunain nôl mewn i'r gêm yma. Pontypridd dim y dre newydd tair erbyn hyn. Ail gol I Louis Robles a ni dal yn yr hanner cynta. Felly ymateb perffaith gan tîm Chris Hughes i'r beirniadaeth yma. Siŵr o fod gan gefnogwyr am y ffaith I bod nhw yn y gwaelodion. Un peth amdano dre newydd yw, chi byth yn clywed bod nhw'n mynd I gael gwared i'r reolwr. Mae popeth yn steady iawn, dim problem I na, ac maen nhw'n gadael i'r reolwr fynd yn I flaen. A chwarae teg iddo fe, pob clod iddo fe. Wedi bod wrth y lliw ers tipyn erbyn hyn, Chris Hughes. Dyma'r tafliad hir. Dda fyd gan Jack Wilson. Bale yn cael ei chlirio. Wilson sydd yno I adennill y meddiant. Scotcher yma nhw dan bwysau yn gynnar iawn. Aberystwyth yn gweithio eithriadol y galed oddi ar y Bale. Rhys yn newid cyfeiriad y chwarae. Bale yn cael ei tharo lawr. George. At y postyn pella! Hanner cyfle o camgymeriad gan Jonathan Evans a mae allan am gornel. Wel, bu bron I Hwlffordd yn ôl i'r gêm a Jenkins oedd yn ei chanol I. Jenkins gyda'r peniad, ond mae'n penio yn erbyn cefn yr amddiffynwr fyna, Litchfield. A wedyn, wy'n siŵr bod Jonathan Evans yn trio fyna. Fil ar arwydd. At y postyn agosa! Lewis Webb yn syrthio ar y Bale o dan drwy'n Elliot Scotcher. A Hwlffordd yn methu ymateb i'r ail Bale ar o'r Bale yn y rwyd. Yn sicr, y gwaith catre wedi cael ei wneud ar y cae ymarfer, heb osnog yn ei bai. Pawb yn symud gyda'i gilydd fyna yn ymosod y Bale yna. Unwaith eto, Aberystwyth yn ffodus I ddim ildio. Scarlett yn erbyn Zebre, nos fori am cwarter wedi 7 yn fyw ar S4C. Scarlett yn edrych I daro nôl wedi'r golled yn erbyn Benetton, rhywbeth efnos yn ôl. Wedi bod y dechreuad gorau i'r Scarletts. Aberystwyth ar y blaen yma ar Goedlan y Parc, Thon ar tafliad. Y cyffyrddiad y tro hwn eto oddi ar dalgen chwaraewr Hwlffordd, felly cornel arall. Mae gyfresu o gorneli wedi bod i'r tîm cartre. Maen nhw wedi, wel... Jenkins yn eto fi'n cael Mike. Ymgeisio pob math o giciau cornel. Cremani ddi mewn trod chwith. Mae hon yn mynd I gael ei chremani mewn trod dde, tro hwn gan Niall Flint. Ceisio defnyddio'r gwed. Yma Zach Jones mewn trwbl trwy'n ma fynd dyrnu'n glir. A fan hyn mae Hwlffordd ar ei peryglau falle. A Brwsesi I fyny at Watts. Watts yn chwilio am gymorth Scotcher ymlaen. Chwilio am gyflymdra Jordan Davies. Ond mae Jonathan Evans yn bugeilio'r Bale allan am dafliad. Ti'n meddwl bod nhw'n targedu'r gol geidwad yn y ciciau cornel yma? Yn sicr. Oedd I fod yn deg i'r gol geidwad yna. Nath e'n wych yn erbyn Litchfield. Dyrnu'r Bale. Zach Jones ddim y gol o'r tala erioed wedi gweld. Felly yn bwysig bod e'n defnyddio I ddwylo I ddyrnu'r Bale yna. Ddim llawt gyda'r gol. Wedi wared digon fan hyn ar Goedlan y Parc. Os rhywbeth mae'r gwynt yma'n cynyddu, fe fydd yna bwysau cynyddol ar amddiffyn Aberystwyth yn dod yn yr ail hanner yma. Ni'n gallu gweld efallai weithiau mae'n anodd I chwarae mewn i'r gwynt. Ond dyma Aberystwyth yn dod yn chwilio am I ail. John Owen ar garlam lawr y chwith. Mae yna gymorth I gael. Y croesiad at y postyn pella. Mae'n chwyrlio yn y gwynt yn twyllo'r amddiffynwr. Thorn. Y Millicol Cosby. Thorn eto nad ennill meddiant. Horwood
Ond tro hwn mae Zach Jones wedi cychwyn i rydiad yn gynnar ac yn casglu. A Brwsesi, bydd e'n chwilio fan hyn am Jordan Davies ar draws y tro hwn mae Litchfield. Pwynt i'r ôl mae gyda'n gweud fyna, ti di weld y digon i Aberystwyth ei hunan ar y Goedlan y Parc. Ond ni wastad yn hoffi chwarae gyda'r gwynt yn y tymor yn y hanner cyntaf, a'n erbyn y gwynt yn yr ail dymor, erbyn mae'n hawsa chwarae pêl drod mewn i'r gwynt yn aml iawn. Ceisio cael y mantais o dden. Ie. A mae Aberystwyth wedi cael y mantais. Odyn, mae'r gol gyda nhw. Ond y cwestiwn yw, a fydd un yn ddigon wedyn, yn dyfe. Ond wedi dweud hynny, mae tafliadau hir Wilson wedi creu trafferthion. A bydd Jenkins, mae ei fyny o'r cefn. Pwynt i brofi erbyn hyn. Tafliad gorau tro hwn, ond falle eithi mas am... Eithi mas am dafliad, fi'n siŵr. Odi wir. Cynnwrthwydd y dyfarnwr, Bale yn dod oddi ar Louis Bradford. Aberystwyth wedi bod yn ffodus i gael I wasanaeth eto ar fenthyg o'r seintiau, Tom. Fiel. Nôl at Wilson. Wilson yn creu lle i'w hunan. Bale yn cael ei tharo lawr. Mae gan a Brwsesi. Mae yna'n greisiad draws y cwrt bach i'r corridor am sicrwydd. Oedd Elliot Duggan oedd y gosati, ond Lewis Webb yn syrthio ar y Bale. Croesiad wych yn gynnar. A fel y mysodwr, os chi'n cael y croesiad yna, rhaid I chi osod y Bale yn gynnar fyna. Duggan bach yn pwys yn ôl fyna, yn lle ymosod y Bale yn gynnar. O 7 munud tan yr hanner, Aber 1, Hwlffordd dim. Duggan, mae'n mynd I weld digon o'r Bale yn yr awyr wedyn ni yn yr ail hanner na. Wedi bod gweithio'n galed yn yr amddiffyn rhan fwyaf ar hanner cynta yma. Mae yn gwely Anthony Williams. Chwarae teg I Owen. Ni gosod I nôl. Lewis, chwaraewr y llawr. Nôl ar ei drad, David Morgan. Y chwib i'w geg am eiliad. Ydych chi fi bod e'n mynd I roi trosedd yn erbyn chwarae'r Aberystwyth am ddeifio fan hyn? Arnes yn ysgoriwr o fe. Newn ni ddweud bod wedi llithro, Tom, ia? Bydde eraill yn ei gweld I'n wahanol. Allan i'r chwith. A Charlie Edge. I fod yn deg, Mike, mae Camel Cae Aberystwyth yn yn gyflymach i'r ail Bale trwy gydol yr hanner cyntaf mae I fi. Fe sonio chi'n gynharach bod cefnogwyr Aberystwyth yn falch iawn gyda'r ffordd oedd y chwaraewyr wedi ymateb o ran I gwaith caled nhw o gwmpas y cae yn erbyn gwrthwynebwyr. Dyna beth wedi arwain at y fuddugoliaeth erbyn Cei Conna. Ond maen nhw'n ymdrechu neu thriadol o galed fan hyn. Wel, na gyd ti angen o'r hynny dîm. Dim amser, dim y tîm gorau ar bapur sy'n ennill gêm o Bêl Drod. Tîm sy'n ymroddiad, sy'n moyn rhoi 100%, a wneud eich lwc hunan. A weithiau, Tom, pan ti'n gweld bod Lee Jenkins a Jamie Veal wedi gadael am borfeidd wedyn ni gwell ac yn y blaen, mae pwynt I brofi wedyn. Wel, mae'n haws i'r reolwr... ysbrydoli'r tîm. Sicr cyn y gêm. Mewn â hi ar draws y cwrt Cosby. Mae gan Watts wedi amgylchynu a chwaraewyr mewn gwyrdd I fod yn deg eto. Methu cael ei ben lan mwyn newid cyfeiriad y chwarae. Rhediad pwrpasol, ond... falle... A Brwsesi. A wedi canmol a Brwsesi am ei berfformiadau diweddar. Pryn mae I ni wedi gweld yn hanner Aberystwyth. Mae'n dacl hwyr fan'na. Ochr draw. George yfe? Ryan George. George ar Charlie Edge. Mynd am y Bale oedd ei fod yn deg iddo fe. Edrych o stydiau yn pwyntio at y chwaraewyr. Ryan George wedi ymuno o Redditch. Mae'n 20 mlwydd oed, yw e?
A mae wedi ychwanegu at garfan. Dwi wedi bod yn dewis cynta trwy'r amser. Wel, Ioan Evans o bryd i'w gilydd yn cymryd i le fe. Ond yn dawel bach wedi cael ei gyfle. Howard ar yr ongl. Drwodd i Flint. Flint yn erbyn Abruzesi. Flint i gwneud yn dda i'w giro fe a'i droi fe. Mae'n parhau i fynd. Flint i groesiad at y postyn pella. A oedd rhaid i Jack Wilson cynorthwyo yn yr amddiffyn i ildio'r gig gornel. Ie, mae'n llon llaw Flint. Hoffi ymosod, cymryd arno amddiffynwyr. Cresiadau cynnar mewn i'r cwrt cosbi fyna. Bron y talu ffordd. Flint, prif sgoriwr derwyddon cefn am y ddau dymor diwetha. Wedi colli cwnt o giciau cornel maen nhw wedi cael, ond unwaith eto maen nhw'n parhau ar dacteg yma i Grimani ddim mewn o dan y bar! Ond mae yna drosedd y tro hwn. A'r cic rydd i Hwlffordd. Unwaith eto, yr un dacteg. Ond wy'n siŵr fydd yn troseddu fyna, ond gyfarnwr yn rhoi'r gosb. Watts wedi dod yn ddwfwn i gasglu'r bêl, ond mae fel petai Hwlffordd, os ydyn nhw digon hapus i gyrraedd hanner amser wedi ildio dim ond yr un, gan ystyried bydden nhw'n chwarae gyda mantais y gwynt, ond hir mae'n mynd, a nawr mae'n glwstwr o glas o gwmpas y bêl, ond eto amddiffyn Aberystwyth yn sefyll yn gadar, a chyfle i holli'r amddiffyn. Na, Jenkins yn y fan ar lle, Bas Letraws. Howard yn erbyn Wilson. Watts newid cyfeirid y chwarae at Abruzesi. Abruzesi wedi bod gyda Flint yn lon llaw iddo fe. Nawr mae Jordan Davies yn cael cyfle i redeg at Jonathan Evans. Mae wedi giro fe'n rwydd, ond mae angen gwell ansawdd na. Wel, lle wedi fyddwch chi, Mike, bydd Tony Pennock ddim yn rhy hapus ar hanner amser. Dim gar y perfformiad un yn hyn. Ar ôl dechreuad digon da, maen nhw wedi syrthio nôl a dim yn i fi, dyn nhw'n symud y bêl digon cyflym. Mae Wilson dangosodd i ddannedd yn yr agoriadol heb gael digon o'r bêl. Cwpan rygbi'r byd y merched yn parhau a Cymru yn herio Zeeland newydd, ond bydd angen chi godi'n gynnar bore Sul am 3 o'r gloch yn fyw ar Facebook Esbyd ar Ecfec ar YouTube. Ceisio adeiladu ar ei buddigoliaeth yn erbyn yr Alban o 19 i 15 wythnos yn ôl. Mae'n chwaraewr ar lawr fan hyn. Credu taw Elliot Duggan yw e. Byddwn nhw'n eisiau colli hwn cyn hanner amser. Edrych fi bod hwnna'n Bradford syth mewn i gefn e. Ffodus iawn i ddim rhoi cic rydd bant fyna, sicr. Gyda Elliot Duggan yn derbyn triniaeth Caernarfon, dim y Flint, dim hanner amser ar yr ofal. Pontypridd, dim y dre newydd tair, 2 i Louis Robles ac o'r smotyn 1 i Aaron Williams ac Aberystwyth 1, Hwlffordd dim. Ac Arneson, Harry Arneson ar gol. A mae'n funud wedi cael ei ychwanegu gan Hugh Jones, ein pedwerydd swyddog ni. Duggan nôl ar ei drad, ond yn ôl y reolau bydd rhaid iddo fe adael y ca. Mae gen i Hwlffordd daflu'r bêl yma mor bellach sy'n bosibl mewn i'r ddannedd y gwynt. Yma mae'n dod gan Zach Jones, teg at Jordan Davies. Oedd hi ar ei dalcen, ond eto... A pan ych chi'n meddwl, ni wedi gweld yr asgellwr yma, Tom, siwr o leia 4 gwaith, 1 yn erbyn 1 gyda Jonathan Evans. Mae gyda fe y gallu i'w giro fe, ond mae ansawdd y bêl ola wedi bod yn siomedig. Wel, sneb gwell y ti i wedi nath o fi, Mike, achos oedd ansawdd di o'r crwysiadau o'r ochr chwith yn dipyn gwell mae Jordan Davies hyn o de. Ti'n garedig iawn, ti'n garedig iawn.
Aberystwyth ar y blaen o gol i ddim. Mae bêl gan John Owen. Owen yn carlamu lawr y dde. I ni yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu yma anafiadau ar ddiwedd yr hanner. Gwaith da gan Owen at Hallwood. Hallwood allan i'r asgell chwith. Mae Lewis wedi gwneud y rhediad o ganol ca. Yn cael ei ddilyn gan y capten Hwlffordd, Dylan Rhys, ond tafliad i Aberystwyth fydd hi. A ni'n dilyn yr un patrwm, Tom, o dafliad hir. Mae'n siŵr y cyfle ola tro hwn i Thorn i daflu ddim mewn at y postyn y gosa. Un siawns arall i ychwanegu at yr un gol mynd i sgorio'n barod. Dyma Thorn, y capten, a'i rediad yn uchel i'r awyr. Eto Hwlffordd ar peniad Thorn, bêl yn cael ei tharo lawr. Mae'n wedi chwarae 2 funud, ond dyna chwiban ola David Morgan o hanner digon cyfartal, ond Aberystwyth sydd ar mantais. Y gol agoriadol yn dod wedi'r 4 munud ar 20. Harry Arneson yn manteisio ar gamgymeriad Lee Jenkins yn y cefn. Ac ar yr hanner, mae digon i'w drafod yma'r Goedlan y Parc. Aberystwyth 1, Hwlffordd dim. Dewch nôl am y drodaeth ar ôl yr egwyl. I Mike ar tîm cartre. Ddigon hapus ar ôl y hanner cyntaf yna. Byddech chi'n tybio, un i ddim fan hyn. A sgôr y dre newydd yn drawiadol. Tair i ddim Hont y Pridd, 2 i Louis Robles. Aaron Williams ar smotyn. 10fed o'r tymor i Aaron Williams ym mhob cystadleuaeth. Erbyn hyn. A ni'n dechrau poeni am y dre newydd ar ddechrau'r noson. Lawr yn y 2 waelod. Hont y Pridd yn y 2 waelod. Lawr ar y drail. Y dre newydd, hynny yw. Nghwpan Cymru oedd yn cael yn sylwi penwythnos diwetha gan bod ni yng Ngheredigion. Ni'n mynd i edrych yn ôl ar un o'r gemau. Lawr y lôn o Aberystwyth, neu lan y lôn, tu'r Goedlan i weid. Bow Street yn nhw gartre yn erbyn Bai Colwyn. Ath Nicky John draw na, a jyst drychwch ar y bwyd ar ddechrau'r eitem yma. Dwi eisiau bwyd nawr. Gwiliwch hyn. Dwi'n gwylio pêl-droed bob dydd Sadwrn bron iawn, ond nid yn aml iawn dwi wedi dod o hyd i barbeciw anferth ar ochr y cae fel hyn, ganol mis Hydref. Ond dyna llamant Nghwpan Cymru, ynde? A ddech chi eisiau sod coch efo hwnna? Ar ôl Trechu Bangor yn y rown gyntaf, mae Bow Street yn croesawu un arall o dîmau mawr arfordir y gogledd yn yr ail rown, wrth i Bai Colwyn a'i cefnogwyr deithio i Geredigion. Mae'n achlysur mawr i fod yn adeiladu lan yn ennill tair wrthnos. Ys i chwarae Bangor, mae o flaen dorf mawr arall, a gêm anhygol 6-0. Ond mae'n achlysur arbennig, mae'n lyflu fod pobl y pentre, pobl yr ardal i gyd i troi mas. A mae'n gêm dda hefyd. Pentre fach i ni fan hyn. Ond mae'n cynnal achlysur o fan hyn, yn rhywbeth arbennig iawn i'r ardal. Mae Bai Colwyn yn glwb enfawr, mae'n newydd yn ôl i Waren Nghymru, a mae'n croeso mawr yn ôl yn ôl. A dwi'n siŵr bydd nesaf bod nhw'n waren y gyngrair ucha, so a bydd nhw'n llawn heiddi hynny. A maen nhw'n bobl gret i fydd, war y teg. Pa mor gyffroes ydy o gweld tîm fel Bai Colwyn yn dod i lawr yma efo'r holl gefnogwyr yma? Mae'n braf weld y lle'n llawn. Dyn ni'n cael torfeydd fel un fel arfer, heblaw. Mi oedd yna dipyn yma yn y rown cyn hynda yn erbyn Bangor. Yna dipyn fwy yma wythnos hyn. Ond mae'n gret i ni, wrth gwrs, bod ni'n gallu rhoi y math yma safon o bêl-droed ymlaen mewn pentre fach gwledig fel Bow Street. Mae hon ydy'r gêm fawr i ni. Byddai'n gallu curo Bai Colwyn heddiw yn dipyn o gamp. A fel cardi o Geredigion, mae'r arian sy'n dod efo ennill yn dda iawn hefyd. Byddwch yn onest, ydych chi'n disgwyl mynd ar y blaen? Personol falle na, ond mae tîm digon da efo ni. Mae'n digon cyflymdra lan top efo ni. Boeth profiadol hefyd. So, dyn ni yn y gêm ma'n sicr. Mae Bow Street wedi dechrau'n da. Ac gyda ni bob fydd yn dyn nhw i ddeud y gwir. Dal ymlaen tan hanner amser rwan fydd y gamp. Ie, dwi'n credu bydd yna'n dipyn o gamp ac yn plesio. Ni'n disgwyl un i gweud y gwir, ond neis i weld gymaint o bobl yma i gweud y gwir. Gymaint yma erioed. Wi wedi bod rhan o'r clwb ys blynydde maith. A wy'n helpu mas nawr. Wi wedi bod at chwaraewr dros y blynydde. A just neis nawr, helpu mas a rhoi rhywbeth nôl i'r clwb a'r cymuned. Gobeithio nawr.
Os gen ni'r y win, gallwn ni dathlu heno hefyd. A fydd na dathlu hefo mwy na just burgers heno fa? Ie, siwr o od. Bach o ifed falle. Yn lle byta. O safbwynt cefnogwyr Bae Colwyn, faint ydych chi'n mwynhau pnawn yma? Ja, wrth yn bodd i fod yma, mae'n neis cael dod i faes gwahanol, i chwarae tîm gwahanol. Ac oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd i gael gêm go galad ganddyn nhw, maen nhw'n llawn hyder, a mae wedi felly. Ydych chi wedi dod o dipyn o sŵn yma i'r pentre heddi yma fe? Do, da ni'n llygau bach o bwrw. Dwi'n bod pawb yn ddafio, ond bod pawb yn hapus wedyn. Un bach arall, jyst yn tawelu pethau. Ac fe ddaeth y cyfle hwnnw i setlo'r nerfa ychydig funuda'n ddiweddarach. Yna, y munud ola'r gêm, roedd y blinder yng nghwys y rhai y chwaraewyr Bow Street yn amlwg. Bae Colwyn yn ennill o 4-1. Wel, yn anffodus, dydy ddim i fod pnawn yma yn y diwedd. Chwarae teg i Bae Colwyn o'n tîm gorau fi wedi gweld ar y cahen yn nghyfnod un ers 20 mlynedd. Tîm arbennig ydda, pob hwyl nhw yn gweddill y tymor a gobeithio newn ni weld nhw yn uchelfanner Cymru Premier yn gyflog. Amlyn, pa mor siomedig ydych chi? Nethych chi roi gêm iddyn nhw chwarae teg? O'n nhw'n well tîm i ni, bod yn hollol. Maen nhw'n agos i fod yn broffesiynol i gymaru ni boes o'r pentre. Ond mae'r boes mewn yna, maen nhw wedi blino lan. Maen nhw wedi rhoi i gorau a war y teg i ni'n brod iawn ohonyn nhw. Mae wedi bod yn diwrnod arbennig gyda'r dorf yma welys di edrych ni, mae wedi bod yn wych. A fyddwn ni'n cofio hwn am flynydde. Diolch yn fawr iawn am y croeso yn Bow Street a yn y rown nesa ni wedi cyhoeddi yn gynharach. Ceicon a Bae Colwyn yw'r gêm fyw ar sgorio y 12fed o Dachwedd. Amser cinio ar S4C. Edrych fan yn fawr at honna. Edrych fan i gysgwrs to Rhys Griffiths now. Rhys Griffiths joins us down from the commentary position. Before we talk about today's game, Welsh Cup there. Rhys, happy with how things went in Risco last weekend? Yeah, I was. I thought it was a professional performance, even when they equalised. I thought we kept to the game plan and just sort of did the job really, which is all you need to do and get through. Fancy another cup run? I'm afraid to ask you after a great cup run last season, but it's affected the league as well. So how are you treating it this season? Well, no, we'd love to go again and get to that final again and dare I say it, go one better. But Conwy away is not helping matters. That's going to be really tough. We just scorio team. We love to watch Kane Owen pinging balls about everywhere. He's just in the middle of everything, isn't he, all the time? Yeah, he is. He's an exceptional player, and Nathan Wood as well, involved in a lot of what we do well going forward, yeah. We keep asking you about injuries this season. I saw Sean McDonald on the pitch last week. How are things looking at the squad at the moment? Well, we seem to get one back and another one goes, so it's same number of players, but just different players. But they're less serious than they were, and perhaps at one time we were looking at players having 4 or 5 months out, and now it's 4 or 5 weeks, so... Yeah, and that's a consolation. That says something. What about tonight then? What have you made of things in the first half here? I thought Aber have been well worthy of winning. I think they probably could be 2 up really. All the set pieces they've had, countless throw-ins and corners. Probably be disappointed they haven't got that second. And I think second half I'd expect Tony to change the shape perhaps and see if they can get a centre forward behind a full-back with 2 up front. We'll have a look at the goal now. Aberystwyth taking the lead. Lee Jenkins, so familiar to this ground, must be a nightmare for him. Yeah, well, we discussed on commentary, obviously he's right-footed, he's gone for it with his left foot there, which is just the way the ball fell, and it's important to really concentrate, and he'll be disappointed, obviously, but these things happen in football. Aberystwyth taking the lead. Good result for them. It's a funny league, it's so tight down the bottom. We start the night talking to Tommy Morgan about Newtown, surprised to see them in the bottom 2. Now they're 3-0 up half-time in Pontypridd. Is it that type of... It's always close, obviously, but is that type of league this season again? Yeah, and it was last year, and we feel massive pressure to win tomorrow. The preparation's been the same as always. Fridays are more relaxing, probably the most relaxing night of the week, actually, because all the prep's done. And yeah, you feel like you have to win every game, and no doubt both these managers feel exactly the same. Before you go, I've got to ask you, I'm not going to ask you about politics, but I've spent the day listening to everything that's happening in the world of politics and leadership, and I've heard a quote today saying that it takes a long time to build up somebody's confidence in you, but you can lose it overnight. Prime ministers, football managers, business leaders, is that true?
Well, I think, look, if you lose a whole changing room, it's going to be difficult to get it back. A bit like if you lose a whole country. But if you lose one or two, then you can manage those situations. But to lose a whole changing room and a whole country, there's no coming back. I remember interviewing you years ago as a player, and now it's great to have you with us as a manager. Have you enjoyed the transition from player to manager? I don't know. No, I have. I love it. It's a strange job. You know, it's constant. Can't stop thinking about it. And the biggest thing is everything's your fault. Lee Jenkins tonight, that mistake's happened. You know, it's on the manager all the time, and it's so difficult to. Whereas when you're a player, you play well, you lose. Well, I did my job. Yeah, and interesting as well. Going to Airbus tomorrow, we spoke to Hugh Griffiths before Carnarvon went there, and he mentioned that you don't want to be the first team to lose against them. I know, I can see your face already, and they've been docked points. Is it added pressure because people see you going, oh, the team at the bottom, they've just been docked some points, it's going to be an easy afternoon. You know, well, it won't be, but is there extra pressure in a game like that? Yeah, you know, look, you're desperate to play them when you're playing TNS, and then all of a sudden it comes along and you think, actually, I wish we weren't playing them. And last year, Kevin Druids had a tough season, and out of nowhere, I think they got a point against Bala when they were on 0 points, and then went and beat Barry, and results, they will get results at Airbus, and our job is to make sure it doesn't happen tomorrow, but it's going to be a really tough game. I'll take 1-0 right now. Yeah, absolutely. I'm sure you will. And just finally, we've got to ask you about Mark Jones. Jonah, he's a bit of a star of the show with us on Scorio. What's it like being next to him in a commentary position? Yeah, he's a massive help, to be fair, up there. You know, I'm obviously completely clueless, and he's coaching me all the way through. And yeah, he's much better to me up there than he was when I was his player. Brilliant. Please, thanks for your time. Brilliant. Good luck tomorrow up in him. Well, good luck for the second half, I should say. First of all, it's getting a bit nippy in Aberystwyth, isn't it? It's getting a bit cold. Mae'n bach yn oer. Diolch o galon i Rhys Griffiths am y sgwrs. Mwy i ddod penwythnos nesa. Mwy i ddod bob penwythnos, wrth gwrs. Mae da ni Flint yn erbyn Airbus. Yn ni sôn am Airbus gyda Rhys Griffiths fan yna. Ni'n mynd i Gair Castell. Y cae fan hyn, Ger y Castell. A byddwn ni wrth Gae arall, Ger Castell arall. A mae Rhys Griffiths wedi'n gadael ni. Tommy Morgan wedi ymuno gyda ni lawr o'r pwynt sylwebu. Beth amdani? Tommy, beth am yr hanner cyntaf na fan hyn ar Goedlan y Parc heno? Wel, diddorol, dechreuodd Hwlffordd yn gryf o'n i'n meddwl. Wilson a Jordan Davies gyda lawr ysgellu creu problemi. Ond wedyn, Aberystwyth yn dod nôl fewn i'r gêm ac yn heddiannol ar y blaen ar yr egwyl e bos ar gan i bai. Ie, gen i weld rhoi gyfleoedd Hwlffordd. Digwydd bod. Oedd hi'n teimlo fel gêm bwysig i'r ddau dîm. Oedd hi'n diddorol clywed Tony Pennock cyn y gêm. Oedd hi'n teimlo falle dim byd yn mynd yn iawn y naill ochr o'r cae na'r llall. Wel, fi'n credu, oedd yna funud le sgoriodd Aberystwyth o gamgymeriad, a wedyn nath nhw fethu Jordan Davies methu'r peniad na, cyfle eiraidd i roi nhw'n unioni'r sgôr. Ond fel ni'n gweud fan hyn, chod yn yr hanner cynta, y croesiadau cynnar, maen nhw'n creu gymaint o broblemi, ond os neb yn edrych fel mynd i sgorio. Na'i problem nhw. Sisei, fel ni'n gweud tymor diwetha, 11 gôl, prif sgorwr y tîm, a chod y cyfle yna, wel, fi'n siŵr bydde ti di sgorio hwnna. Bydde ni ddim yn mor bell a hynny. A achos ni wedi treulio tymor, wythnos y cyntaf tymor, yn sôn am fain o chwaraewyr, mae Aberystwyth i methu, fain o chwaraewyr, maen nhw wedi colli 2 i Hwlffordd, a mae'n syndod. Dyn nhw'n edrych fel tîm sydd wedi colli chwaraewyr. Tas ych chi goffa dewis pa tîm sydd wedi gwanhau, fel ych chi'n gweud cyn y gêm, falle mae'n Hwlffordd sydd yn edrych bod gryf. Wel, y bos na gan i bai, na perfformiad gorau Aberystwyth tymor yma i fi heno. Fi wedi gweld nhw'n nifer o weithiau fan hyn. Maen nhw'n newid i siap rhywfaint heno. Maen nhw wedi ymosod mwy. Maen nhw wedi rhoi mwy o bwysau ar ymddiffyn Hwlffordd. Maen nhw wedi talu ar y ganfed hyd yn hyn. A ni'n clywed chi sôn sylweddol am canol cae hefyd, am felly beth i dal eich sylw o ran Aberystwyth heno. Ie, yn sicr, mae Thorn, mae fe'n chwaraewyr allweddol iawn, ond hefyd mae Flint, mae nhw un peth am Aberystwyth tymor yma, rhoi clod nawr i Anthony Williams y reolwr, maen nhw wedi rhoi 100% bob gêm. Felly gyda chi ddim yn gofyn am fwy na wrth chwaraewyr chi. Mae'n chwaraewyr allan o safle hefyd. Jonathan Evans yn chwarae fel cefnwr de heno. Mae'n cael y gorau allan o chwer, felly mae fe bod yn gwneud rhywbeth yn iawn, ynddo fe? Fi'n gwybod y canlyniadau fod yn wych, ond ar sail beth i wedi gweld yn y hanner cyntaf yma, maen nhw'n heiddi fod ar y blaen. Na, bennod, amosib dadled o hynny. Dyn ni weld y gol eto. Peidiwch gwylio hyn os mae Lee Jenkins yw enw chi. Fydd yn diddorol gos yma Jenkins yn ymateb ar ôl hyn. Yn sicr, ond i ddechrau busnes, oedd hi'n beniad sal gan Scorcher nôl iddo fe, ar ei drod anghywir ar ei drod chwythau, ond, reit,
clod wedyn I Amerson. Herwydd, oedd hwnna ddim yn siawns hawdd, pan bych chi'n rhedeg trwy, dim ond y gol Geid wedi giro, chod, mae lot o chweir, mae'n panico. Ond un peth nath gadw I ben, nath edrych I fyny, gweld y gol Geidwad, llithro beth heibio fe, un gol I ddim I Aberystwyth. Wel ie, a mae'n bod yn hanner cynta diddorol fan hyn, fel o Tommy yn sôn. A dechreu'n i'r noson yn sôn, ni'n edrych ar y dre newydd yn y tabl fyd, Tommy. Mae'n o'r blaen y dair I ddim, ar yr egl nefyn Pontypridd, mae'n gyngrau'r rhyfedd eto. Ie, ond falle chi'n edrych, cyn y gêm, rwy'n I weid amdano'r Nghwpan Cymru, Hwlffordd yn colli hyder, dre newydd yn ennill 8 I ddim, 1, a ennill hyder, Robles, heb sgorio lawer y tymor yma, wedi bod yn siomedig I nifer y bobl ers ymuno gyda nhw. Felly, 2 gol o fe, 1 I Williams, a mae pethau'n edrych yn iawn I Chris Hughes unwaith eto. Ar y nodyn yna, mae Pontypridd di sgorio, dwi'n gwybod, Tommy. Diolch am y sgwrs ar yr egwyl. Tommy mynd ôl i'r pwynt sylwebu. Gyda llaw, mae Pontypridd lawr I 10 dyn, ond maen nhw wedi sgorio hefyd. Clayton Green di cael ei ddanfon o'r cae I Pontypridd. Curtis Rees di sgorio I Ponty. Ie, digon yn digwydd yn y gêm yna. Dre newydd ar y blaen o 2 gol I 1, 2 I Robles, 1 I Aaron Williams. A cofiwch amdano ni, just ar ôl 10 o gloch, ddim rhy hwyr I chi. Gobeithio eich bwynt y penwythnos, uwch gyngor Cymru JD, gan gynnwys yr ail hanner yn y gêm yma. Aber ar y blaen, nôl â ni at Mike Davies. Ie, diolch Dylan. Welwch chi fanna, ysgoriad diweddara Cynarfon, di sgôr yn y Byn y Fflint, Pontypridd, 1 dre newydd, tair, Aberystwyth ar y blaen. O gol I ddim. Felly mae yna newid wedi bod I Hwlffordd. Mae Ryan George wedi gadael y ca hanner amser a'r gŵr ifanc Iori Humphreys 19 oed wedi cymryd I le. Rhaid cofio nawr, mae Hwlffordd yn chwarae gyda'r gwynt yn yr ail hanner yma. A bydd eisiau nhw ddangos tipyn yn fwy o ddawn yn yr ail hanner na bydd yn gosod nhw yn yr hanner cynta. Rhaid cofio hefyd Jonathan Evans a'r Gerdyn Melin, fe sy'n marcio Jordan Davies. Dyma Iori Humphreys, y gŵr ifanc, wedi arwyddo cytundeb am y tro cynta y tymor hwn I Hwlffordd. A dyma nhw yn ymosod. Lawr yr asgell chwith a Brwsesi sydd ar garlap. Aberystwyth yn clirio, maen nhw wedi gwneud yn dda. A rhediad cynta bygythiol Rhys a Brwsesi yn yr ail hanner yma. Litchfield yn clirio. Wel, fi newid yn gwynt nôl, Mike. Mi fach I weld ti, Tom. Diolch. Dangos yn oedro, alle. Ond Litchfield fyna, clirio'r bel. A fe welwn ni am y tro cynta gyda'r gwynt Jack Wilson. O ymyl y cwrt Cosby, mae'n cyrraedd fil y cyn chwaraewr, bel yn cael ei tharo lawr. Anderson, sgiliau bach da yn y lle cynta. Ddim yn nôl fanna at Lewis Webb. Fe gadwodd I ben, fel nath yn hanner cynta I sgorio I fod yn deg iddo fe. Fe Louis Bradford yn mynd i'r llawr. Mae Aberystwyth yn clirio. Cyfraniad cynta Iori Humphreys yw gweld John Owen yn dwy'n y bel a hefyd yn ildio cic rydd y gŵr ifanc. Owen yn defnyddio brofiad, Tom. Ie, profiad a cryfder corfforol yn erbyn y bachgen ifanc sydd arno fel eilydd. Edge ar gic rydd. Ma amddiffyn Hwlffordd. Uchel iawn. Mae'n cael trafferth I glirio'r bel yma. Yn y diwedd mae'n cymryd chwaraewr Aberystwyth I wneud hynny. Ond nôl mae'n dod. Watts. Tommy'n cyfeirio pa mor galed oedd Aberystwyth yn gweithio gyda'r bel ac oddi ar y bel. A yr hyn mae angen I Hwlffordd wneud ydy gwneud yr un peth. Flint, gwaith da gan Flint I ennill cic gornel gynta'r ail hanner yma. Yw 2 munud wedi chwarae trad cyflym gyda ge. Ie, trad cyflym, ond Jenkins neu'n dda fyna. Aros I fyny iddo fe. Maen nhw wedi cael digon o ymarfer y ciciau cornel yma yn yr hanner cynta. Sgwn ni beth fydd y dacteg trwy hynna. Un peth dyn nhw ddim wedi gwneud ydy Cymru ni'n fer. Ond mewn mae'n dod i'r canol. Oddi ar y linell. Mae John Owen yn ei hawlio hi. A mae
a John Owen wedi sgorio a dyblu mantais Aberystwyth yn gynnar yn yr ail hanner. Y gic rydd o'r chwith, John Owen a'r peniad. A'r cynorthwydd y dyfarnwr yn hyderus i fod e wedi croesi'r llinell. Aberystwyth 2, Hwlffordd dim. Wel, ar o'r holl giciau yn yr hanner cynta. Wel, hwnna cael a chael o fi o fan hyn. A mosib dweud o'r ongl ni, Mike, ond... O ie, dros y llinell. War y teg i'r dyfarnwr, cynorthwyol. Oedd y bêl na, ymhell dros y llinell. Ar ôl amddiffyn mor dda yn y hanner cyntaf, Mike, chybod, o'n nhw'n slac iawn fyna. Wel, y dechreuad gweitha posibl i dîm Tony Pennock ar ddechrau'r ail hanner yma yn ildio'r ail gol. Bydd siarad, dwi'n siŵr, tipyn o siarad y biti yr ymosod. Felly dim gymaint y biti'r amddiffyn. A fe gaethon nhw ymarfer sut gymaint gorfod amddiffyn ciciau cornel yn hanner cynta. Ond oedd neb yn agos at John Owen a rhaid cael canmoliaeth i gynorthwyydd y dyfarnwr. Wel bod y bêl wedi croesi'r llinell yn gyflawn ac yn caniatáu y gol, y penderfyniad cywir. Mae i fod yn deg, pwy mae'n aml i gweld oddi o'n dros y llinell a y dyfarnwr cynorthwyol heb weld y sefyllfa. A un cyfle, mae'r person yma'n cael da iawn. Cic rydd i Hwlffordd yn edrych i daro nôl mor sydyn a phosibl. Yn edrych yn ddi iawn i'r Adar Gleision. Tro hwn yn isiel, ond mae'n un siomedig gan fil. A mae'n troi mewn i hunllef wrth i Jamie Veal a Lee Jenkins dychwelyd i'w cyn clwb. Yn sicr Jenkins dwi'n credu. Mae'n cael effaith feddyliol ar ei benne fi'n credu y gêm yma. Lewis Webb wedi gadael i wedi gollwng y bêl, ond mi oedd yna drosedd ar Webb. Jordan Davies, fe ddath e trwy glwstwr o chwaraewyr i hawlio'r bêl. Wel, wi ddim yn siŵr am tyna, Mike, bod honno'n onest. Y gol gyda yn dod. Falle y drosedd cynni. Y drosedd cynta. Scotcher dy fe. Dwy drosedd. Aberystwyth 2, Hwlffordd dim. A'r bêl, o'n i'n meddwl bod y bêl wedi croesi'r llinell fanna, a mae Zach Jones wedi dod oddi ar ei linell. O'n i'n gwylio'r ail chwarae fanna. Gath y bêl i chwarae mlaen. Mae Zach Jones wedi rhithro oddi ar ei linell, fe gath ei ddal. A nawr mae e ar lawr, a dyma beth ddigwyddodd. Mae'r bêl allan am dafliad fel nes i synhwyro, ond mae'r ddau chwaraewr yma'n chwarae mlaen. Nath y dyfarnwr chwarae mlaen. Oedd y bêl allan. A wedi canmol y swyddogion cymaint. Am ganiad tair gol, maen nhw wedi'r rias monach fyna. Wel, mae hwnna'n gamgymeriad erchill i fod yn onest. Mae'r dyfarnwr pedi'r llath bant. Pam bod... Mae'n... Oedd y bêl dwywaith gymaint dros y lein. Na, oedd ddim y gol. Ond ble oedd dyfarnwr cynorthwyr ochr hyn, de? Iawn, maen nhw yn gallu cyfathrebu ei gilydd. Maen gallu siarad ei gilydd. Ges i sgwrs diddorol y hanner amser, cefnogwr selog Aberystwyth ar yr asgell fan hyn. O'n nhw'n gweud pwy mor dawel oedd chwaraewyr Hwlffordd ar y cae. Neb yn siarad gyda'i gilydd. Wel, cwr cefnogwyr, beth sy'n cyfeirio ato Tom. A maen nhw'n nabod i pêl drod yn dda iawn fan hyn.
Ond Ashley Davies oedd cynorthwyydd y dyfarnwr pen pella, a fe oedd wedi cael ei caniatau'r gol, bod ni'n gallu enwi y person sydd wedi sicrhau bod y gol yn cael ei ganiatau. Nawr, mae Hwlffordd yn paratoi i eilyddio am yr eildro, a'r gŵr ifanc yma yw Harry John. Harry John, 16 mlwydd oed, wedi cychwyn 2 gêm yn barod i Hwlffordd yn erbyn Flint a Met Caerdydd. Ricky Watts sydd yn gadael y ca, mae e'n dychwelyd wedi cyfnod allan gyda ganaf, a mae'r gŵr yma, y tipyn o feddwl gan y clwb am y chwaraewr yma, a fe nath e ddisgleirio yn y 2 gêm nes i wylio pan nath e ddechrau'r 2 gêm, ond mae angen iddo cael gafel yn y gêm hon. Mae'n dda iawn ar y bêl, a mae'n pasio yn gywrain iawn. Harry John wedi dod trwy'r academi. Yna dini a brathu rhwng Louis Bradford a Jordan Davies, ond gic gol fydd y canlyniad. Aberystwyth yn edrych yn gyffwrddus, Tom? Ie, sicr. Ni'n mynd i ddysgu tipyn am Hwlffordd yn yr hanner awr nesaf yma. Mike, beth nhw am y tymor yma? Sut bod nhw'n ymateb i golli y gêm yma ar hyn o bryd y 2 gol i ddim? Un peth yn sicr, Tom, yw bod uchelgais mawr gyda'r clwb a gan y cadeirydd yn arbennig, sef Rob Edwards, yn trydar wythnos yn ôl yn dilyn y golled yn Trethomas. Dyma'r isa dwi wedi teimlo mewn 2 flynedd wrth y lliw. A dwi jyst yn synhwyro, os ydyn nhw'n colli'r gêm hon gan ystyried y perfformiad maen nhw'n rhoi mewn, a di'r pwysau yn mynd i fod yn cynyddu ar Tony Pennock mor gynnar yn y tymor. Jonathan Evans yn codi'r bêl i'r entrychion a... Wel, pwynt o'r Mike, dyn ni offi gofyn i ti, yw pwy arwyddodd y chwaraewr yma? Ne gen i wybod, yma? Mae yna dacl hwyr pen pella gan Iwan Lewis a Riza Brwsesi. Un chwaraewr, i ni ddim wedi gweld lot ohono fe heno, ydy a Brwsesi wedi fynd nes i bigo fe mas i ti, Tom, fel rhywun o'n i'n meddwl oedd yn mynd i cael tipyn o hwyl arni, ond mae Aberystwyth wedi cadw fe'n dawel iawn lawr y chwith na. Hir o'r cefn gan Hwlffordd, i fyny at Dygan. Dygan, bron i cyffyrddiad cynta yn yr ail hanner, yn gryf yn gorfforol. Un peth falle sydd yn mynd o blaid Aberystwyth heno yw bod nhw'n mynd o mwy ar yr ymysod ar y droed flan heno na maen nhw wedi bod yn unrhyw gêm tymor yma. Digon gwir. Maen nhw wedi chwarae un ymysodwr yn y llinell flan, amddiffyn yn ddwfn heno, maen nhw wedi gwthio allan, maen nhw wedi rhoi mwy o bwysau ar Hwlffordd, a maen nhw wedi chwarae yn ddigon taclus hyd yn hyn. A mae'r 2 ohono ni'n gwybod hefyd pa mor anodd yw i fod wedi bod allan am gyfnod o gyda ganaf, a pa mor anodd i adeiladu'r ffitrwydd na nôl. Mae John Owen wedi cymryd i amser yn dychwelyd, a mae wedi cymryd falle yr un cyfle mae wedi cael heno. Mae wedi gweithio'n galed, ond cymryd y cyfle, sgorio'r gol. Mike, ti'n gwrando, fel reolwr ti'n mynd o'r gol, erwydd mae'n cael peniad rhydd, 6 metr allan o'r gol. Jordan Davies trwy'r canol, mae wedi hanner i mantais. Aberystwyth wrth i Tommy Efyne sgwrsio am pa mor dda mae Aber wedi gwneud. Mae un pel lawr y canol ydi hollti'r amddiffyn. Mae Jordan Davies rhwng yr amddiffynwyr ac ei ergyd dro dde yn curo Lewis Webb. Aberystwyth 2, Hwlffordd 1. Un pel fyna. Bradford, wedi mynd beth oedd yn neud fyna. Lle Hallwood fod mewn fyna hefyd, ond i fod yn deg i Jordan Davies, oedd e'n ffwnio'r foli mewn i'r ddeiar, ac mae'n curo Lewis Webb yn hawdd. A ni wedi beirniadu fe trwy gydol y noson, Tom, am i safon o ran croesiadau ac yn y blaen, ond yn chwarae mwy trwy'r canol fyna nawr, ac yn cymryd y cyfle am gol ac yn sgorio'i bedwaredd o'r tymor. A oedd Aberystwyth, dyn nhw heb gadw llechen lan yn yr uwch gyngrau'r eleni. Ond nhw'n edrych yn weddol gyffwrddus fyna am bron awr, ond nawr
Mae Hwlffordd wedi haneru'r mantais. Mae gyda nhw fantais y gwynt. A nawr mae cynffonau nhw lan. Sgwrs y sites, game on. Ie. John Owen, dal y bêl i fyny. Hir o'r cefn, un bêl yn chwilio am Jordan Davies a'i gyflymdra. Ie, Bradford, glyfyd amddiffyn y bêl na, lawer gwell y bynath e. Wilson, bêl ymlaen tuag at Elliot Duggan. A rhywfaint o banic fanna yn yr amddiffyn. Sut fydd Aberystwyth yn ymateb nawr bod nhw wedi ildio'r gol yna? Wel, dim ond tair munud yn ôl, Mike, o'n i'n gweud y gwrthwyneb i hynna. Sut mae Hwlffordd yn mynd i ymateb, a maen nhw wedi ymateb yn wych. Maen nhw'n ôl yn y gêm yn nawr. A Wilson fydd ar tafliad hir. Ar ôl beniad, ond mae'n cael ei chasglu gan Webb. Neb yn ymateb yn Crys Gras i'r ail bêl. Ond Hwlffordd yn ennill y bêl gynta. Beth yw'r siawns o Jenkins sgorio'r gil unioni'r sgôr, Mike, ond y beniad fyna, ydi ar Jenkins. Nath e ormod arni. Bêl yn chwrlio yn yr awyr. Nawr mi oedd yna Benelin fanna i wyneb Harry Arneson. Mae yna Gerdyn yn mynd i cael ei ddangos. Mae Elliot Scotcher wedi ymddiheirio am yr hyn sydd wedi digwydd. Mae David Morgan yn prynu amser i'w hunan ac yn dangos Cerdyn melyn. Ie. Methu'r peniad cynta. Wff. Poenus iawn. O! A fe'n ffodus bod e ddim ond wedi cael Cerdyn felyn fyna. Oedd hi y leia oren, fi'n credu. Wel, y peth yw, os bydde ti a fi yn Harry Arneson, bydde ni disgwyl codi a gweld bod wedi cael coch. Ie, digon gwir. Mae'n nôl ar ei drad. A mae Scotcher yn fachgen ffodus iawn, dwi'n meddwl, i aros ar y ca. A gyda Hwlffordd nôl yn y gêm, dyna'r peth diwethaf bydden nhw'n moyn gweld. Dyma Aberystwyth, wel, am siom. Mae'n colli pennau braidd fan hyn, Tom. Mae'n cael rhyw 5 munud gwyllt iawn. Ie. Amlwg, pam chi'n ennill o 2 gol i ddim, popeth yn mynd yn iawn i chi, un camgymeriad. A falle... Bêl hir yn hollti'r amddiffyn a Davies i mewn unwaith eto. Davies methu rheoli ar ei frest y tro hwn. Ac un pêl uniongyrchol dros yr amddiffyn yn achosi trafferthion enfawr i amddiffyn Aberystwyth. Ie, am yr ail waith, John Davies yn anffodus fyna. Ddim yn cael gafyn y bêl, ond Bradford unwaith eto, yr ochr anghywir i'r ymwysodwr. Yn sicr, mae Jordan Davies wedi newid i safle, Tom. Mae'n chwarae llawer mwy yn agosach at Elliot Duggan. Mae'n chwarae fel 2, falle fel nath efe Rhys Griffiths yn ei awgrymu. Fi'n credu bod nhw'n wedi newid i 4-4-2 yn nhw. Ers yr elyddio. Tro cynta nawr i ni weld Jack Thorne a'i dafliad hir yn y lau'r hanner yma. Ar ôl beniad gan Litchfield. Owen o bell. Bell yn cael ei chlyrio nôl i'r awyr. Owen gwthio nôl, Jenkins yn sefyll i dir, Hwlffordd yn clirio. Aberystwyth. Chwaraewyr yn ennill yr ail bêl i gychwyn. Ti'n disgwyl y teimlad bod y ddoi dîm gymaint am eisiau'r pwyntiau. Maen nhw'n gwneud camgymeriadau er nhw'n trio rhy-galed. Odyn. O fe'n lethon ni awgrymu, mae gemau anodd iawn gyda'r 2 dîm yn dod i fyny wedi'r gêm hon. Falle dyna pham oedd pawb yn darogan. Gêm gyfartal, ond dyma Wilson ar yr ongl. Oedd hi'n bêl letraws, doedd e ddim yn cam sefyll. A dyna lle mae Wilson ar ei fwyaf peryglis yn dod mewn oddi ar yr asgell. A dylen yma Horwood yn troi'r switch bant. Mae'n edrych ar y bêl, dim ar y dyn. A mae'n cael ei signo fewn. A dyle Wilson wedi gwneud yn dipyn gwell fyna. Cyffyrddiad cynta. Digon gyda'r
reolwyr I bendroni fan hyn. Guy Hanscom a Anthony Williams. Sy'n fawr Guy Hanscom mae heno, yw e? Dyf Golgeidwad, sy'n ffordd Golgeidwadau, yn y siarad gyda fe fyna. Pontypridd 1, y Drenewydd 4 erbyn hyn yn Mhrifysgol De Cymru. A Henry Cowens sydd wedi ychwanegu'r bedwaredd. Wel, 8 sadyn diwetha, 4 wythnos hon. Bwrw goli yn y Drenewydd. Nes I chwarae erbyn I dad e. Gordon Cowens. O, am chwaraewr. Wel, na chi chwaraewr, ie. Ti Tom chwarae yn y gêm na yn y Drenewydd? Ie, yn y gêm na oedd hi. Yn erbyn tîm nath ennill Nghwpan Ewrop. Aston Villa. Ie. Noson hyfryd. Edge. Mae un peth yn sicr, ni'n clywed chwaraewyr Hwlffordd tipyn yn fwy ar ôl eich sylwad chi am gefnogwyr Aberystwyth yn dweud bod nhw ddim yn siarad ei gilydd. Mae'r gol yna yn sicr wedi rhoi hwb iddyn nhw. Dyma Dylan Rhys. Ac yna'r flic ymlaen, mae'n syniad da. Ac yna, cyfle gwych fanna a Jordan Davies oedd mewn am I ail a ddyle fe di sgwario'r bêl yn ôl. Defnyddio'i gyflymdra mor dda. Ie, penderfyniad anghywir fyna, fi'n credu. Oedd wrth Jordan Davies. Oedd yr ongl yn mynd yn lai yn llai iddo fe fyna. Ond dangos I gryfder a'i gyflymdra. Ond I fod yn deg I Litchfield, nath e'n dda I roi dan bwysau hefyd. Chi'n rhoi canmoliaeth fanna I Sam Litchfield. Mae rhaid cofio, mae Litchfield wedi chwarae bron I bêl-drod I gyd yn yr ail haen. Wedi eisiau profi hunan fe a Iwan Lewis yn symud o gegidfa ac I fod yn deg iddo fe, mae'n cael noson dda heno. Ydy, ac ar y cyfan, I gryfder yw pan mae'r bêl yn awyr, mae e'n mosod I fel amddiffynwr, cadarn. Dim y gorau ar y ddeiar, dim y cyflyma, ond pob clod y fe, a pob chwarae'r angen siawns, a mae wedi cael siawns. Ac I fod yn deg fe, wedi gymryd e. Fil. I'r eto'r cefn, mae'n y dacl hwyr. Nawr, mae un chwaraewr ar y fainc gan Hwlffordd. Dyw e ddim wedi dod i'r ca eto. Ben Fawcett yw hwnnw. A dyma fe. 8 gol y tymor diwetha. Wedi creu 8 yn ogystal. Mae wedi cael anaf I dopi gosau. Nath gael yr anaf yna yn erbyn Flint. A maen nhw'n edrych ar I ôl yn y Falis Iawn. Chwaraeodd e pob gêm yn yr uwch gyngrair y llynedd. A mae anaf I Ben Fawcett yn golygu trafferthion I Hwlffordd. Yn wedi colli. Fi di hoffi Fawcett. Tgynta weles I fe. Mae chwaraeo'r arall wedi cael siawns yn dod o Heikin I fe. United. A wara teg fe. Fi'n hoffi yma fe'n rhoi 100% bob gêm. Mae'n edrych bod e'n mynd I sgoro. Dwi heb sgoro gymaint o golau a o'n i'n meddwl bod e'n dipyn o sgoriwr, ond wedi ffindio bach mwy anodd, ond I fod yn deg ddo fe, mae e'n lon llaw. A fi'n credu hefyd, mae e'n dangos pan ydych chi 6-8 gol wedi helpu hefyd. Mae e'n dangos bod e'n... Tafliad hir, bêl yn cael ei helpu mlaen. Y fydd I yn gic gornel. Harry Arneson sy'n ildio'r Davies yn nghanol popeth. A fel chi'n gweud, Tom, am Ben Fawcett, ych chi'n rhyfeddu weld Dygan yn gadael y maes? Na. Nath e ddim rwy'r lawer, dy fe. A Brwsesi'n crimanu'r bêl mewn. Bêl yn cael ei chlirio gan Aberystwyth. Cyfle I wrth ymosod, newid cyfeiriad y chwarae. Iwan Lewis, ond y chwaraewyr mewn glas yn llifo yn ôl. A Aberystwyth, Flint yn rhedeg allan o lew. Am hanner eiliad fanna. Oedd lle o flaen Iwan Lewis yn dim ar cyflymdra falle I fynd hanner lled y ca. Ti'n just teimlo'r hyn o bryd, Mike, bod Aberystwyth wedi symud nôl rhyw 5-10 llath yn amddiffynol.
sy'n rhoi lot fwy o le i Hwlffordd. Ti'n meddwl, Tom, bod yr ymdrech mae'r chwaraewyr Aberystwyth wedi rhoi mewn yn yr hanner cyntaf, falle yn mynd i olygu blinder nawr wrth i ni agosau at yr 20 munud ola yma? Ie, Mike, hefyd i fod deg i Hwlffordd, mae wedi elyddio, mae wedi bod yn fwy positif ni nhw. Ac, sgiliau da gan Harry John. Wylwch chi sgiliau fach na, gan y gŵr ifanc yma. Ie. Dangos tipyn o weledigaeth fanna. Dangos... Just rhaid gormod y pwysau ar y bas ola yna. Fidel O'Rourke wedi rhoi Caernarfon ar y blaen, ar yr ofal yn erbyn Fflint, felly goliau nawr ym mhob un o'r gemau hyn yma. Caernarfon 1, y Fflint dim, Pontypridd 1, Drenewydd 4, y Pontypridd lawr i 10 ac Aberystwyth 2, Hwlffordd 1 yma ar Goedlan y Parc. Anderson helpu'r bêl mlaen at Lewis yn troi tu fewn, cael ei benni fyny, chwilio am Fflint, bêl yn cael ei chlirio. Fil at Fawcett. John, camgymeriad tro hwn gan John a Wilson yn gorredig y bêl. Mae'r bêl ymlaen gan Aberystwyth yn rhwydd yn ôl gan Zach Jones. Mae'n helpu'r bêl lawr y ca. Fawcett tu ôl yr amddiffyn. Fawcett wedi gwneud yn dda. Ydy'r bêl na wedi ar? Na, di wir. Wedi ar Fawcett mae wedi dod. A mae yna fan enfawr gan Ben Fawcett i'r dde ohono ni, sef Mark Jones, a ddewis ar gyfer tîm Nghwpan Cymru ac y llynedd. Ddim recaplo, dwi'n fe? Na, dim eleni. Dim llynedd, mae'n ddweud i fi. Ond mae'n fan enfawr o'r crwt bach yma. Jenkins wedi cael mwy o broblemi fi'n John Owen na wedi gweld erbyn nifer o ymysodwyr heno. John Owen yn chwarae clefer iawn. Fe'n tynnu e fewn, a fe ddim yn rhoi dim amser i Jenkins. A dyna arwydd pa mor glyfar mae John Owen. Cipio'r bêl oddi ar yr amddiffynwyr yn cadw'r meddiant, yn chwilio am le ac am gymorth ac yna yn ennill tafliad i'w dîm. Gwaith da. Ie, signo fe fewn, felly mae Jenkins rhan fwy'r amser yn ymosod y bêl, ond heno, mae fe ddim wedi ymosod y bêl. A cymryd John Owen allan o'r gêm wrth dweud hynny. Thorn te. Mae'n gofod disgwyl i Louis Bradford a Litchfield symud i fyny o'r cefn, ychwanegu at daldra John Owen. Clwstwr o chwaraewr yn disgwyl y tafliad hir ar y postyn agosan. Wilson sydd tala. Gwaith da unwaith eto gan John. John yn ryddhau Jordan Davies. Davies reit trwy'r canol. Mae'n parhau i fynd a Jonathan Evans. Oedd y dacl na wedi amseru yn berffaith gan, wel, beth ydyn ni galw yr ymosodwr ond sy'n chwarae fel cefnwr. Ond mi oedd yna gyffyrddiad hyfryd arall gan Harry John yng nghanol ca. Dyma Wilson. Wilson at Humphreys. Humphreys yn taro'r bêl yn erbyn Owen. Gefnogwyr Hwlffordd yn codi cri. Wilson yn fyr i'r capten Rhys, nôl at Wilson. Wilson yn ei chrymanydd i at y postyn pella am bêl. Croesiad gorau'r noson gan Jack Wilson. Ond John Owen. Owen oedd nôl. Terl o bêl mewn i'r cwrt chwech yna. Mae'n chwarae teg i John Owen. Rhys yn croesi. Ond mae'n curo pawb. Jordan Davies oedd ar y postyn pellan. Y capten yn symud i fyny o'r cefn. Chwilio am Jordan Davies. Ond hyder Hwlffordd yn codi, Tommy. Ie, yn sicr mae'n rhoi Aberystwyth yn tipyn fwy o bwysau nawr. Bach gormod gan y capten yna i'r postyn pella. Harry Ho, dwi'n mynd swlio ddim mynd fyna.
Ath e lawr y stryd rong yn sicr. A chi'n gallu gweld bod y cyffyddiadau bach mae dage, a gan bod e mor fyr, mae'n gallu troi yn gyflym yn yr unfan ac yn creu lle i'w hunan. Chwaraewr a tipyn o dalent. Unwaith eto yn dod o Academy Hwlffordd sydd wedi creu cymaint gan gynnwys Fawcett. Fawcett at Dylan Rhys. Rhys gyda Abruzesi tu allan iddo fe. Pryn i ni gweld Abruzesi ar ei rediadau nodweddiadol, ond dyma fe ar y bêl. Mae Flint nôl, a mae dau o'i gwmpas. Mae Jonathan Evans. Wedi yn ennill, wel. Wedi dros eto. Wel, nath e ddamsgen ar ei drode. Fi'n cymeru bod e'n drosedd. Odi wir, mae'n drosedd. Evans gofod bod yn ofalus fan hyn, mae'r gerdyn melyn. Sgiliau tynnu'r bêl nôl a trosedd amlwg. Hwlffordd, crymanu'r bêl mewn peniad allan gan Aberystwyth Iwan Lewis, ond dwi'n wedi clirio'n dda iawn, ond braidd yn wyllt gan Scotcher. Eisiau cymryd amser fyna, Scotcher, chwaraewr profiadol. Oedd ddim angen neud, oedd e'n cadw'r bêl, cadw'r pwysau ar Aberystwyth. Gwmwys beth oedd Aberystwyth angen fyna, oedd croesiad, tynnu'r pwysau dde arnyn nhw. Mae'n ail gol ar yr ofal. Caernarfon 2, y Flint dim, a Ben Wyn oedd yma yn Aberystwyth y tymor diwetha sydd wedi cael yr ail gol. Tymor da Caernarfon yn parhau ar drail y Flint hyn yma. Llwyth o gemau gartre i ddod i'r Flint wrth gwrs. Cegrydd i Aberystwyth. Trwd uchel. Wilson yn troseddu fyna. Ddim yn gweld chwaraewr yn dod dros i ysgwyd. Dwi'n meddwl bod Tony Pennock wedi chwarae bron i gardiau i gyd erbyn hyn at y postyn pella i Aberystwyth. Nôl i'r canol, cyfle drydedd a dros y bar, a fi'n credu taw Wilson oedd y cyffyrddiad ola, a mae e'n sgrechen ar yr amddiffynwyr. Peniad gwych yn ôl yn gros i'r cwrt cosbi gael litsi fel fyna. A wedyn, Wilson yn dod i'r adwy. Thorn oedd yna. Reit o dan drwy'n Jack Thorn, oedd e bron a gwthio'r bêl dros y linell, a Wilson i'r adwy i Hwlffordd. O fe sgorio nhw tro diwethaf yn gael cornel ochr yma. At y postyn pella tro hwn. Jenkins yn codi. Evans yn adennill meddiant. Flint, sgiliau bach da. Ydy'n ennill cornel, mae dau yn dod am y bêl. Nôl eto, mae hwnna'n gyffwrddus i Zach Jones a'r crysau glas yn llifo am ymlaen. Dyma Abruzesi'n cael ei faglu, a mae rhaid bod hwnna'n cerdyn melyn. Ydy i Arneson. Fi'n credu wedi cymryd cerdyn fel yn ei dîm fyna. Oedd e'n gweld Hwlffordd yn mynd i wrth ymosod yn gyflym fyna. Baslet draws, peniad nôl i'r canol, os y gyfle, so da! Mae Fawcett i'r rhwydo, ond mae cynorthwydd y dyfarnwr a'i liman i fyny. Wilson yn ennill y peniad yn y lle cyntaf, Fawcett yn y fan ar lle i giro web, ond yn anffodus iddo fe. Mae yna gam sefyll. Oedd yn edrych i fod yn deg i'r llimanwr fyna. Wilson, cyffyrddiad gwych i fod yn deg iddo fe, gyda'i ben yn groes. Fawcett yn cymryd y gol yn dda, oedd e, Mike? O ddim lot yn ddi, Fawcett yn cymryd y gol yn wych, chwarae teg. Fiel at Wilson. Hir ymlaen, dyma Zach Jones oedd i ar ei linell, bêl bron a thorri yn deg ac o blaid Flint. A mae yna gerdyn melyn fanna i Niall Flint yn wastraffu amser y cicio'r bêl bant. Wel, chi'n offi gael gol geidwad sy'n bositif ac i fod yn deg i Zach Jones fanna. Bach o look iddo fe.
Rhys dros hanner ffordd. O, ac yn rhyddhau a Brwsesi yn carlamu mewn i'r canol, mae Jordan Davies, mae'n mynd i'r llawr a'r gorau geithau i'w cic gornel. Na, amddiffynwr yn cael y bel na gyntaf yna, ond unwaith eto Hwlffordd yn dangos i dannedd. Rhybydd i Aber. Bel mewn i'r canol. Mae yn gêm gyffroes erbyn hyn. Dych chi'n cymryd eich lyged oddi ar y gêm hon. Mae'n llifo un pen y cae i'r llall. Mae Hwlffordd wedi brwydro nôl yn yr ail hanner. Mae fel sy'n wedi cael ail wynt ar ôl y gol na gan Jordan Davies. A Fawcett yn dod i'r ca hefyd. A Harry John i greu. Ar ôl beniad. Ymyl y Cwlt Cosby nôl mae'n dod eto. Pwysau mawr ar amddiffyn Aberystwyth. Ond maen nhw'n sefyll yn gadarn ar hyn o bryd. A Brwsesi ar ei drod chwith, ond rhedeg mewn i draffic ac yn ildio'r gic rydd. Un beth mae Hwlffordd i'n neud yw, pan maen nhw'n rhoi bach o bwysau ar Aberystwyth, maen nhw'n ildio rhyw gic rydd ddwl sy'n methu cadw pwysau arno. Felly mae Aberystwyth yn cael amser i hanner nôl, ail drefnu, a Thorn fyna, yn llawn gyfach y dyfarnwr. Chi'n meddwl weithiau, o'n i'n edrych ar yr ystadegau, Tom, mae Hwlffordd i wario 6 gêm oedd i cartre tymor hwn. So nhw wedi ennill un ohonyn nhw, 1 pwynt yn y balad, yna'r gorau maen nhw wedi cael, a mae bron yn mynd yn seicolegol wedyn. Pob taith yn bell. Mae digon amser gan nhw gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Ydyn nhw'n heiddi rhywbeth y Tom? Wel, sy'n lawer i ddewis rhwng y ddau dim i fod hollol onest, Mike. A falle, beth wedi weld hyn a hyn, falle mae gêm gyfartal bydde y cynlyniad gorau. Hir o'r cefnbraidd yn obeithiol oedd hwnna. Cerdyn melyn fyna yng nghanol popeth i John Owen am gwastraffu amser. 4 ar cerdyn melyn nawr i Aber. A gath Flint un eto cicio bel bant oedd hwnnw. A mae hynny'n dweud y cyfan i chi Aberystwyth yn ceisio rhedeg y cloc lawr. Llain y 10 munud yn weddill. Maen nhw ar y blaen o 2-1. Sy'n meddwl am y 5 munud diwetha, Tom, so ni wedi gweld Harry John ar y bel, gath y cyffyrddiadau bach pert fyna wedi dod ar y ca, ond print, mae fel sef amddiffynwyr yn fod o'n, wel, hepgor y canol ca, a mynd o'r cefn i'r blaen yn rhy gyflym lle allan nhw fynd trwy'r canol gyda'r cwrt ma. Pan maen nhw wedi mynd trwy ganol y ca, Mike, maen nhw wedi bod yn fanteisiol dyn nhw, ond Gwn i'n hir eto dros ben Jonathan Evans. Evans yn ceisio bugeilio'r bel yma allan. Mostown yn beryglus. A ma' na drosedd a gall hwn fod yn gerdyn. A fe fydd e'n ail gerdyn melyn i Jonathan Evans. A coch i Evans. Mae wedi cael ei ddanfon o'r maes. Yma Aberystwyth lawr i 10 dyn. A chi bron y bod, Tom, yn gallu gweld hwnna'n dod. Ie, yn sicr. Diffyg profiad fel cefnwr fyna. Trial rhedeg gadael y bel, rhedeg dros y llinell Llwyn na. Yn anffodus, nath y bel ddim. Ac o ddim dewis gan y dyfarnw fyna oedd e. Oedd e wedi tynnu grisau, oedd e mor amlwg, ond os yna wendid fan hyn o ran y rheolwr, a ddyle fe wedi tynnu fe oedd i ar y ca yn gynach. Oedd e'n gwybod bod problem yn mynd i fod, achos oedd Evans o dan bwysau, a'r pwysau yna'n cynyddu arno fe. Ie. Digon teg, wedi'n cael ei Howard hefyd, mae fe'n edrych bod e'n wedi'n gwneud rhywbeth i goes fyna. Howard hefyd ar lawr, a'r dewis i gyda ge yw, mae Ben Ericsson, Jamie Jones, Phil Perry, mae 3 amddiffynwr fanna. Yeah. Stroke canol ca. Phil Perry chwarae ar yr ochr chwith o'r amddiffyn. A Perry yn wir sy'n paratoi. Fi'n diddorol gweld pwy siap na Taff Williams yn mynd i wneud ei dîm nawr, heb, yn cedi fod Howard yn gadael maes hefyd. Mae nhw lawr i 9 nawr, Tom, achos oedden nhw'n gorfod amddiffyn.
Na, nhw'n mynd i eilyddio, felly cyn i wedi'i peri. Nhw'n mynd i eilyddio beth bynnag, fe. Right, Hallwood bant, gyda ganaf. Phil Perry ymlaen. Un arall o chwaraewyr ifanc sydd wedi ymuno eleni 20 oed i drydydd ymddangosiad o'r fainc. Mae un gol da hwn yn mynd Llanidloes yn cwpan Nathaniel MG. Ond dyma Hwlffordd yn ceisio dod ar sgôr yn gyfartal. Bale yn cael ei gosod lawr. Ac yna ar yr ongl. Os yna gyfle, Mergyd. Os yn wir a Lewis Webb yn gorfod arbed yn dda. I fraich dde yn un hir ac yn helpu'r Bale dros y bar. Hwlffordd am unwaith. Yn ailgylchu'r Bale. Jenkins yn rhoi'r Bale yn ôl fyna. A'r bediad gwych gan Webb. 10-10 Aberystwyth yn sefyll yn gadarn. 6 munud yn weddill. Aber 2, Hwlffordd 1. Wel nawr te, mae gôl geidwad Hwlffordd ar lawr. Zach Jones, wel gath e wad yn gynharach yn yr digwyddiad na, Tom, lle oedd y Bale wedi mynd dros yr yslis. Mae'n edrych yn debyg taw anaf i'r pen. Mae Lee Idzi ar y fainc. Na chwaraeodd Idzi gêm lawn wythnos yn ôl yn y golled yn erbyn Adar Gleision Trethomas yng Nghwpan Cymru. Digon o brofiad ar y fainc. Mewn yn drenu, mae Zach Jones, mae'n gôl geidwad digon dibynadwy. Wedi dangos i ddoniau hyn o hefyd, ond yn amlwg wedi cael wad i'w ben. Wel, dyn nhw'n cymryd dim siawns i nhw, Hwlffordd i fod yn deg. Anaf i ben, peth gorau iddo fe adael y maes. Gyda'r holl anafiadau yma gwastraffu amser, Tom, bydd o leia 10 munud i fynd, cerdiau melyn diri, felly Zach Jones bant, Lee Idzi ymlaen, ond mae'r Bale pen arall y ca, lle mae'n mynd i fod yn gic gornel i Hwlffordd. A mae Lee Idzi, cofiwch, wedi sgorio ar y ca yma. Y gôl gynta, dwi'n meddwl, eriod pan oedd y car newydd. Dyma'r Bale yn i chrymanu mewn. Webb yn dod amdani. Aberystwyth yn sefyll yn gadarn. Cofiwch lawr i 10-10. Perry yn clirio. Hwlffordd yn cymryd y tafliad yn sydyn. Wilson, tafliad i ni nôl mewn. Allan gan Litchfield. Lewis yn curo i ddyn. 2 ohonyn nhw'n parhau i fynd lawr yr asgell dde, ond wedyn yn troseddu yn ddiangen. Oedd na dafliad i Aberystwyth fanna. I atgoffa chi, mae Carnarfon wedi ennill gartre yn erbyn y Flint. Mae Drenewydd wedi ennill oddi cartre ym Mhontypridd o 4-1. Dwi'n jyst teimlo ar hyn o bryd bod Hwlffordd yn rhy galed, a hefyd beth nhw'n neud yw harri'r Bale yn gorchol mlaen, gormod yn lle wario trwy ganol y ca. Dwi'n ti wedi John yn ganol y ca wedi arno, a doniau gyda fe i agor yr ymddiffyn mae fyny. Wedi mynd o un ochr y ca i'r llall. Os yn sôn weithiau, Tom, bod yn anoddach i chwarae yn erbyn 10-10, a fi'n siŵr bydd Anthony Williams wedi cael trefn ar ei dîm. Gallu gweld nhw mewn rhes o 4 ar draws yr amddiffyn. 4-4-1. Dyma Abruzesi'n dod, ond mae hwnna'n groesiad wyllt gan y cefnwr. Abruzesi nid i o'n noson ore yng Nghrys Hwlffordd y tro hwn. Aberystwyth nawr yn rhedeg y cloc na lawr. Dyma'r canlyniadau hyn o'ma. Wel, y diwedd arau ddechrau. Aberystwyth 2, Hwlffordd 1, Carnarfon 2, y Flint dim. Pontypridd 1, y Drenewydd 4. Pontypridd nawr yn syrthio i'r gwaelodion.
A gemau fori, Ebys Pen y Bont, Ceicona, Metcar, Dydd ar Bala yn erbyn y Seintiau. Sodliad at Abruzesi, pas Letraws. Owen yn cynorthwyo yn yr amddiffyn, ond Litchfield ddim yn gwrando ar y galwad gan Lewis Webb. Cyfathrebu fyna. Hwlffordd yn byrhau i ddod. Mae'n dod at y posti pella. Ar peniad tu hwnt i Jack Wilson. A ni'n clywed bod amser ychwanegol efallai hyd at 6 munud. Oedd hwnna'n siawns anodd iawn i Wilson. Oedd e dan y croesiad nhw dde. Wedi mynd rhy gynnar. Ni wedi cyrraedd munud ola'r gêm. Aber yn parhau ar y blaen. Arnes yn ar gôl gynta. John Owen yn ymestyn y mantais yna'n gynnar yn yr ail hanner. Ac yna Jordan Davies trwy ganol amddiffyn Aberystwyth ar yr awr bron yn haneri'r mantais. Ond Aber lawr i 10 dyn. Jonathan Evans wedi ddanfon o'r ca. Dyma Arneson. Arneson parhau i fynd rhediad da. A mae e'n bwydo croesiad gan Charlie Edge ond yn rhy agos at Lee Idzi yn y gôl. Mae'n wedi cael bron popeth hyn o'ma. A Brwsesi ymlaen. Mae yna rediad o ganol ca gan Harry John. Hwlffordd. Dominyddi meddiant nawr. Lle fan hyn o flaen Jack Wilson. Wilson yn bwydo mewn i drad. Cadarnhad bod 6 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. A mae'n grechen fanna. Dwi'n credu fe Jamie Iori Humphreys yw e. A dwi'n credu bod wedi syrthio'n lletwyth fanna. Iori Humphreys, yr eilydd ifanc 19 oed. Efe i bigwrn, falle wedi troi i bigwrn. Ie, yn sicr. Nath e droi fyna. Oedd y waith yn gweud popeth. Arneson oedd yn codi gyda gefana. Dyma fe, Tom. Troi i bigwrn fyna. Poenus iawn. Yn credu bydd y 6 munud, Tom, yn mynd yn 8 wedi hwn, a mae'n esbonio beth sydd wedi digwydd i'r ymgyleddwr a'r ymgyleddwraig. Pedwar wedi dod i'r maes yn barod dros Hwlffordd. Felly mae hawl cael un arall yn dros mae rhaid iddo fe fod yn dod o'r academi. Felly y dewis fydde. Yn credu bod Dylan James efe. Yn credu bydde'r unig un. Felly bydde'n Daniel James. Daniel James. Mae hwn yn olygfa trist iawn. Iori Humphreys, chwaraewr ifanc, derbyn cymeradwyaeth y dorf, wedi troi bigwrn y munudau ola'r 90 fan hyn. Felly i lawr i 10 chwaraewr un nawr. Y tafliad hir mewn i'r canol. Idzi yn hir. Litchfield oedd yno. Dyma Brwsesi, a Brwsesi lawr y canol. Bale yn cael ei chlirio. Rhys. Bale yn mynd yn sgwar at Elliot. Scotcher at Brwsesi, amser yn rhedeg allan
i'r Adar Gleision ni wedi chwarae tair o'r 6 sy'n cael ei ychwanegu. Dyma Wilson mewn i'r canol. Bale yn cael ei chlirio gan Aberystwyth. A Brwsesi, nôl at Wilson. Wilson yn bwydo Harry John. John. Wilson eto at y postyn pella. Jenkins o ddarpeniad. Aber yn hongian mlaen. Dyma Scotcher eto tuag at Wilson. Y Miracle Cosby. Anderson oedd yno, ond mae nôl gan Hwlffordd yr Adar Gleision. Rhys. O, cyfle i Lee Jenkins o bawb ar y postyn pella. Ond yn methu sortio'i drad mas. Ac o ganlyniad fydd hi'n gicol. Telyn dod mewn i'r Cwt Cosby o bob ongl fan hyn. A modfeddi yn unig fyna. Croesiad mewn. Fawcett yn mynd amdani. Jenkins just methu newid yr ongl i fediad. 6 munud wedi cael ei ychwanegu. Ni nawr wedi chwarae 4. Falle gewn ni funud ychwanegol oherwydd yr anaf na i Humphreys. Bale ymlaen. Webb yn galw. Webb yn casglu. Webb yn disgyn. Ser yn y gêm, Tom? John Owen i fi. Yw ser yn y gêm heno. Wedi rhoi perfformiad gloiw iawn. Heno. Sgorio'r, wel, edrych efo y gol fuddigol falle. Ond wedi rhoi llon trol o broblemi i Jenkins. A wedi gweithio yn galed iawn i'w dîm heno. Dal y Bale i fyny, dod â chwaraewyr eraill mewn i'r gêm, felly Hwlffordd yn mynd i'r cyfeiriad anghywir. Wilson nôl. Mae gen yn y llinell flan. Hir mae'n mynd tuag at Jenkins. Jenkins yn ceisio gwneud i fyny am i gamgymeriad yn yr hanner cynta yma. Dyma Anderson. Anderson yn ceisio prynu cic rydd. Parhau ar Bale. Ac yna yn hir lawr y cael, lawr y ryslys. Maen nhw'n ildio tafliad. John Owen yw ser yn y gêm. Aberystwyth yn ennill o 2-1 mewn gêm mor bwysig yng ngwaelodion uwch gyngrau'r Cymru. 10 dyn Aberystwyth yn amddiffyn yn gadarn fel mae'n dod. O, yr amddiffyn ar hyn o bryd yn sefyll yn gadarn wneud unrhyw le y tro. Cefnogwyr Aberystwyth yn ceisio codi tîm yr Adar Gleision yn parhau ymosod. Un cyfle to i Wilson, falle nag e wir, mae'n taro'r amddiffynwr. Mae'n cael ei chasglu gan Scotcher. Scotcher nôl at Brwsesi ar ei drod chwith. A Brwsesi tithro. A'r rhediad ymlaen gan Perry, yr eilydd. Jordan Davies yw hwnna nôl yn yr amddiffyn. Ond mae eisiau Davies yn y llinell flan. A mae pawb yn chwarae bobman fan hyn. Mae gyda ni a Brwsesi. O, pêl sal. Ond mae Hwlffordd yn ffodus. Mae'r Bale yn torri'n garedig. Mae gan Rhys. Rhys yn croesi. Ac ar y foli. Harry John, braidd yn wyllt. Y gŵr ifanc, 1 ar 15 oed. Ie, fy'n deg, ti'n bod ni'n siarad am Litchfield yn gynharach. Mae wedi bod yn wych yn arwrol yn yr awyr i Aberystwyth yn amddiffynol. A chwarae ifanc fyna. Dalodd iddi'n lan i fod yn deg iddo fe. Dwi fod yn deg iddo fe. O, mae'n dangos hyder ni we, i gwrdd ifanc, chwarae teg iddo fe. Nghwpan ola David Morgan o'r noson. Gêm hynod o gyffroes. Anderson yn rhoi Aberystwyth ar y blaen yn y rhan y cyntaf. Mae'n teisio ar gamgymeriad erchill Lee Jenkins cyn chwaraewr Aberystwyth. Yna John Owen, ser yn y gêm yn penio Aberystwyth 2 i fyny. Jordan Davies yn cael gol gysur i Hwlffordd. Ond y sgôr terfynol yma'r Goedlan y Parc. Aberystwyth 2, Hwlffordd 1. Mike, diolch yn fawr iawn. A llongyfarchiadau i Aberystwyth di ennill
o ddwy gol un, lawr i 10 hefyd, tua'r diwedd fel yna. Treffwynt pwysig iddyn nhw, treffwynt pwysig y Drenewydd sydd yn ennill o 4 gol un ym Mhontypridd. Cowans yn cael y bedwaredd i'r Drenewydd yn y gêm yna. 2 Robles, Alan Williams yn sgorio hefyd. Gol Pontypridd, Clayton Green yn cael ei ddanfon o'r cae yn dilyn y digwyddiad, yn dilyn y gol, yn cael ei geiddo damsgyn ar y gol geidwad. Dyna'r sefyllfa. Felly dyna'r tabl ar hyn o bryd. A Canarfon ar 2 gol hwyr, yn erbyn y Flint wedi codi nhw. Tipyn i'r 5 safle, bydden nhw ddigon hapus, felly hefyd Aberystwyth sy'n 8fed heno. Mae John Owen gyda ni. Llongyfarchiadau. Bai mor bwysig gyda 3 pwynt na, John? Oedd gêm mor bwysig yn ei oedd un, fel ma'n dweud, 6 pwynt ar bach, ond na, mae'r hogiau di heiddi'r buddigoliaeth hwnna gweithio mor galad a heiddi'r 3 pwynt. Braf cael gol hefyd yn bersonol. O'r diwedd, dwi'n sgorio llawer, dwi'n mwy o'r lwmp yn y top, ond na, mae'n ffantastig i sgorio gol i helpu'r tîm. O'n i'n gweld ti'n ôl yn amddiffyn hefyd, helpu'r tîm y 2 ben o'r cae. Sylwebwyr yn sôn bod Aberystwyth yn edrych o'r tîm sy'n gweithio'n galed dros y rheolwr. Yw hwnna'n teimlo'n wir? Yndi, dyna di'r teimlad mae'r clwb eisiau creu, ond na, eto mae'r hogiau gyn gweithio i gilydd a os fyddai amddiffyn a helpu'r boys yn cefn, mae'n positif mawr i'r tîm. A lawr i 10 hefyd, Chad, bai mor nerfus oedd y diwedd na fan yna. Bai oedd hi'n frustrating iawn, doedd hi'n angen mynd lawr i 10, ond eto mae dangos faint mae'r hogiau di gweithio ac eto dyn ni mor hapus i cael 3 pwynt. Ie, cwpl o newidiadau wedi bod yn yr haf, ambell i chreu'r digadael, oedd cwpl yn erbyn chi fan hyn heno, ond eto, mae'r pediad bach ma, mae'r record sefyl ma. Chas, pa fath o deimlad sydd o gwmpas y lle ar hyn o bryd? Wel, dwi wedi bod yma digon hir, ond mae'r tîm yn newid gymaint bob tymor a hitio adeg dolyg mae'r tîm dechrau giliad. Mae mor anodd y lleoliad y tîm, ond eto i ni cael creu y teimlad yna yn y clwb mor fuan yn y tymor, mae'n ffantastig. Ie, a bach o hyder, mae buddigoliaethau, mae'n helpu gymaint, bach o dorf mae hefyd, popeth yn helpu? Mae'r gêm o Nos Wener, mae'n helpu ni lot, dyn ni cael lot o bobl yma, ac y mwy o twrw mae'n wneud, mwy o mae'n helpu'r tîm. Gwych, John, diolch o galon am dy gwmni. A ser yn y gêm gyda llaw, di cael enw ser yn y gêm. Llongyfarchiadau mawr, gwych cael dy gwmni di. John Owen gyda ni, ac yn galon ni. Cofiwch am eich bwyntiau i ddod. Nos Lyn, just tocod i 10 o'r gloch eich bod eto. Nos Fawrth, ac yr esbyd clic wrth gwrs, ar y rai player, digon o gyfle i weld. Dim esgus i ddim gweld yr eich bwyntiau, wrth gwrs, dyna'r pwyntiau. Dwi'n siŵr os bydd y gŵr yma eisiau gweld nhw. Rheolwr Hwlffordd. Haverfordwest manager Tony Pennock, thanks very much for coming straight across. How disappointing was that tonight, Tony? I have to take the blame myself, really. I put a 16-year-old on with 30 minutes to go, and he's the best player in our team. And we've all got to look at ourselves, really, if he's coming on the pitch at 16 and doing what he did. So we can all be disappointed, but you've got to look at yourself in the mirror and see where we went wrong there, and there's a lot of people have to do that tonight. We've been watching Welsh Cup results and stuff, and some teams have scored goals and got some confidence. Has it been a tough week for you as a club, following the Welsh Cup and tonight as well? Well, listen, the league's our bread and butter, and if you don't take your chances, you don't win games of football. And I'm fed up of saying the same thing week in, week out, and that's all I've said all season. Another game that we've lost by 1 goal. Every game we lose by 1 goal. You know, and we just keep shooting ourselves in the foot. Yeah, and I guess when you go 2-0 down, to come back, not that you're clutching at straws, but there's character there. They're going for it at the end. It just doesn't seem to be going your way right now. No, listen, you make your own luck in this game. You know, it's not about luck, it's about quality. And we're just lacking quality in the final third. And at the same time, we've given 2 goals away again tonight. You know, we've hardly seen a team really work for a good goal against us this season, and we've given away 2 goals. And you're going to have to battle then, even with Johnny getting sent off late on. You know, in fairness, I thought Aberystwyth defended really well. Any ball that came in the box, they seemed to win it in both boxes. And balls dropped, they cleared them. And like I said, it was only when Harry John came on that we had a spell of possession and looked a threat. Yeah, so experienced in this game. Tony, are you up for the battle that's coming up in the next few weeks? Listen, we've got Bala and TNS next 2 games, and I'm certainly up for the battle. It's just hope there's another group of people who want to join me in that battle. Brilliant. Well, we really appreciate your time, as usual. Thanks very much for coming over to have a chat with us. It's been a tough night for you for Haverfordwest, but thanks for your time, as usual. All the best. Thank you. Tony Pennock for yna. Diolch yn fawr iawn iddo fe am ei amser, gwerthfawrogiau yn fawr
gwrboneddig yn dod draw i gael sgwrs gyda ni, ond yn wr siomedig dros ben heno wedi colli o 2-1 fan hyn yn Aberystwyth. Oedd yn teimlo'r golled yna, chi'n teimlo fe, yn wr rhwystredig dros ben. Maen nhw'n hapus fan hyn. Mae wedi tyweli yma yn sydyn yn Aberystwyth, ond digon o sŵn ar y chwibon ôl, achos maen nhw wedi ennill o 2-1. 3 pwynt pwysig. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Lot mwy o bêl-drod i ddod dros y penwythnos. Eich pwyntiau nos lun. Gem few penwythnos nesaf. Dilynwch ni ar y gyfannau cymdeithasol. Ond am y tro, hwyl fawr i chi. Ta-ra. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.